Tere, lugupeetud motoorse rahutuse kuulajad. On esmaspäeva õhtu pärast Monza etappi ja oleme kogunenud siin kolmekesi stuudiosse selleks, et vahendada siis teile oma mõtteid äsja lõppenud, noh mis äsja, aga päev tagasi lõppenud Vormel 1 etapist, ka lõppenud hooajast Vormel 3 sarjas ja muu hulgas siis räägime ka Jüri Vipsi tegemistest IndyCar sarjas suure lombi taga. Minu nimi on Tarmo Klaar ja minuga koos on täna stuudios ühe laua taga Toomas Vabamäe. Tere. Ja Martin Harak. Tere. Haarame siis ärjal sarvist ja hakkame rääkima kõigepealt Vormel 1st ja mis silma torkas meile Toomasega, kui me seda nädalavahetust siin vaatasime vabatreeninguid ja kvalifikatsiooni, et tohutu tipkiiruse ühte äkki oli kogunud omale Ferrari, väga aeglane sirgetel oli Mercedes ja seal kuskil vahepeal oli siis Red Bull, nii et see jõudude vahekord tundus kuidagi meeldivalt muutunud olevat selles mõttes, et Ferrari paistis olevat leidnud endale kiirust, aga suur küsimärk oli see, et kas rehvisöödikust auto nüüd on kuidagi oma isu täitnud. Martin, mis mulje sul jäi, kui sa seda nädalavahetust vaatasid ennem võidusõitu? No Ferrari oli ilmselgelt ennast nii-öelda hästi relvastanud koduetapiks. Et ja autol oli palju uuendusi küljes ja aga kui me sellest nüüd puhtalt sellest rehvisöömisest räägime, siis võib-olla on seda veel momentil pisut nagu vara mainida, aga see rehvisöömine oli lõpuks see, mis selle võistuse tulemusega määras. Ja no. Ferrari polnud ainuke muuses, kes rehvidega hädas oli, et noh, tavapäraselt oli ju Haas nendega hädas ja ütleme, kui me siin kiirustest rääkisime, siis eriti ju paistis kehvasti silma Alpiin. Mida me ei teadnud muidugi ülekannet tehes oli see, et esiteks Ferraridele mõlemale autole olid pandud uued mootorid. Noh, me võime küll lugeda, et neil on neli mootorid kasutusõlnud, aga me ju kunagi ei tea, milline mootor täpselt peal on. Et neil olid pandud uued mootorid ja teiseks, nagu väitis Christian Horner, ja väitis mitte lihtsalt nii sama kohvipaksu pealt, vaid GPS-i andmete tipkiiruse järgi, no mida me kõik nägime tipkiirust, aga nemad näevad seda igal pool, et Ferrari kasutas neid mootoreid väga karmides töörežiimides, mis võib iljem kuskil kätte maksta. No just nii, et noh, kõik viitas sellele, et tegelikult Ferrari oli keskendunult tohutult sellele, et Monsas saavutada just nimelt maksku, mis maksab. Väga hea tulemus oma fännides. Ja Ferrari poole pealt veel nii palju, et ütleme, et kui palju telepildi vahendusel üldse meiesugustel on võimalik hinnata nende autode erinevust, siis soovitan vaadata pildi järgi Red Bulli tagatiiba ja Ferrari tagatiiba. Et ainult selle tagatiiva pildi järgi võiks juba oletada, et miks Ferrari kiirus nõnda palju suurem. Aga ma muidugi natukene, seal on üks asja, ma natukene vaidleks vastu, et tänavused autod vähemalt idee järgi peaksid enamiku surjust tekitama mitte tagatiivaga, vaid autopõhjaga hoopis. Ja noh, kui on jällegi Red Bullil, eks ole kogu aeg on räägitud kogu see hooaeg, et nende DRS on väga ka võimas. DRS on seda võimsam, mida rohkem püsti või ütleme, mida suurem on taga nii. No, tõlgime DRS ära, eks ju, mis ta on? Drag Reduction System. Ja kui sul on õhutakistuse vähendamise süsteem. Aga kui sul on suur õhutakistus, siis seda saab ka palju vähendada. Kui sul on väike õhutakistus, siis seda saab ainult vähe vähendada. Ja nagu nägime, DRS-is suurt olku ju sellel etapil ei olnud. No ära räägi. Ikka oli. Ma just tahtsin jõuda selleni, et tegelikult see tipkiiruse, no, mida me ka mainisime, et ei ole ju tipkiirus ise enesest Monsas võidu võti. Ja mida me kogesime jälle, 2013 ju Sebastian Vetteli klassikaline võit, kui tema autol oli jällegi võrreldi teiste autodega, suurem tagatiib,
Ometi Vettel võitis alustuseks kvalifikatsiooni ja siis võitis ka võidusõidu. Ja miks? Sellepärast, et tema läbis kurve nii palju kiiremini ja sai sirgetele nii palju kiiremini, et selle aja peale, kui teised autod oma hoo üles kogusid, oli Vettel juba DRS ulatusest kadunud, teised ei jõudnudki sinna. Ja teine pool sellisel lähenemisel on see, et kui sul on natukene rohkem surujõudu, siis auto libiseb vähem. Ja see tähendab, et rehvid kuluvad vähem. Ja see rehvide kulumise teema oli just see, mis Ferraril seekord võita ei võimaldanud. Aga vabatreeningutel, kes neid vaatas, oli selgelt näha ja sellele ka keskendusid operaatorid ja ülekande režissöör, et no, peaaegu kõik võistkonnad kasutasid erinevaid tagatiibu. Erineva kujuga, erineva takistusega siis tagatiibu. Ja saadeti rajale ka vabatreeningutel oma kaks autot erinevates seadistustes ja Mercedes puhul loomulikult seda raadiosidet tuuaks eriti välja sellepärast, et seal on ju 7-korda maailmameister ja ütleme niimoodi, et nädalavahetust läbivalt tegelikult mulle tundus niimoodi, et Mercedeses sees Hamilton oli rohkem hädas kui Russell, kuidas teil mulje jäi. Aga see on suhteliselt tavaline, et kui asjad ei ole 100%-liselt timmis, siis Hamilton kannatabki sellistes oludes alati rohkem. Aga seda ütles ka Russell ise, et tema oli kokkuvõttes, kuigi, et see ei olnud Mercedes seisukohalt nüüd mingisugune super nädalavahetus kaugel sellest, aga tema oli leidnud just kui selle enda joone. Ja Hamilton ei olnud. No eelmisel etapil Sandvortis oli ju samamoodi. Just. Aga lähme vast kohe siin kvalifikatsioonipäeva juurde, et seekord siis teist korda sel hooajal oli kasutusel selles mõttes teissugune kvalifikatsiooni formaat, et tõsi, oli kolm kvalifikatsiooni vooru, kõik samade pikkustega nagu ikka, aga kohustus teist korda selle hooaja jooksul oli siis kasutada esimeses kvalifikatsiooni voorus, ehk siis kõigil 20 kõige kõvemat rehvisegu, teises kvalifikatsiooni voorus sinna edasi jõudnud 15 keskmist rehvisegu ja kolmandas kvalifikatsiooni voorus kõigil oli kohustus kasutada kõige pehmemat rehvisegu. Ja mis seal esimeses kvalifikatsiooni voorus muidugi kõigile silma torkas oli see, et Max Verstappen tõsi oli kiirem, see ei torganud eriti kellelegi silma, aga kes oli teine? Alexander Albon Williams Mercedesel ja jäi ta maha siis oma parimal ringil Verstappenist vaid 0,088 sekundit ja Perez oli näiteks alles viies, Leclerc oli kolmas Ferraril ja Yuki Tsunoda neljas. Ja mis veel huvitav oli vaadata, et mitte üks ei olnud Alexander Albon Williamsil kiire, vaid ka Logan Sargent näitas kuuendat aega. Ja see pani küll ja kogu need vabatreeningud ja juba see esimene kvalifikatsiooni voor pani mõtlema, et huvitav, kas sellel rajale just on nüüd Williams leidnud mingisugused sellised seaded, mis võimaldavadki sõita mõlemal autol punktidele. Minul säävatus küll selline mõte peas. Ma segaks nii palju vahel, et Sargenti puhul, tema auto puhul oli kasutusel ju mitte see kõige värskem nüüd esitiib, vaid kuna ta lõhkus Sandvortis, siis neid sedavõrd palju siis mindi tagasi vanema tüübi esitiiva peale, mis Sargentile endale sugugi ei meeldinud, sest see väidet tema jaoks lõi selle auto nii-öelda aerodünaamilise balansi paigast ära. Et sellest hoolimata super tulemus. No jah, Williamsist me ju kõik teame, on juba mitu aastat olnud nende, sisuliselt ainukene tugevus on olnud sirge kiirus. Sandvortis nädal tagasi see, et nad seal suutsid niimoodi kõrges konkurentsis püsida, oli pigem kontekstist väljas, ebatavaline, midagi on saavutatud, aga see, et Williamsid olid Monsas eesotsas, ei pannud väga imestama. Ja esimene kvalifikatsiooni voor on ju niisugune, et tipptiimid lähevad sinna ikkagi niimoodi suhteliselt kindla peale, neil ei ole seal vaja maksimumiga pingutada, aga sellised sõitjad ja meeskonnad, kellel on seal kaalukeel, et kas ma nüüd pääsen sealt esimesest teise või ei pääse, nemad panevad kõik välja selle nimel ja see võtetu need esimese kvalifikatsiooni vooru tulemused võivadki olla teine kord moonutatud. Ja ütleme siis esimese kvalifikatsiooni kõige suurema sellise, ma ei tea, kas see nüüd oli üllatus või, et meil kaks alpiini sinna samasse jäidki. No mõningas mõttes oli, et kui siin, kus see meil oli, Sandvortis neil oli. Sandvortis, mis olid Sandvorti sõidu järel Pierre Gasly
peaaegu et võidukad sõnad. Mõte oli selles, et tiimi juhtkonnas tehtud muudatused on lõpuks ometi edu toonud. Ja. Tõid edu täpselt üheks korraks. Nädal hiljem oli põmm kõik kadunud. Ja. Isegi nädalat polnud vaja, ja, uuest päevast piisas. Kui suures me kui vaadata selle esimese kvalifikatsioonivooru tulemusi, siis Kasli aeg oli 17. Okoonil 18. Ja noh, nende ajaline vahe kiirematel ringidel oli vaid 3000 sekundit, nii et nad istusid nii-öelda ühes augus mõlemad. Ja autod olid hästi seadistatud või tähendab võrdselt seadistatud, aga noh, lihtsalt ilmselt ei olnud seal tõesti mitte midagi rohkemat tulemas. Tiim ja sõitjad tegid täpse töö, aga auto oli lihtsalt 2 sekundit ringile aeglasem. No sealt esimesest kvalifikatsioonivoolust edasi ei pääsenud. Guanyu Zhou oli 16. Ajaga, Pierre Gasly ja Esteban Ocon juba rääkisime 17. 18. Kevin Magnussen oli 19. Ajaga ja Lance Stroll 20. Aga kohe peab ütlema, et ega Lance Strollil ei olnud kerge see nädalavahetus, et esimesel vabatreeningul ta oli sunnitud loovutama oma auto siis nende testsõitele, varusõitele Felipe Drugovicile, brasiillasele, kes eelmisel aastal Formel 2 sarja võitis ja teisel vabatreeningul, kus tal siis oli võimalus sõita, oli tal seda võimalust noh, kuskil üle ringi natukene, siis lihtsalt toitesüsteem lõpetas koostöö. Aga... Nii et Stroll läks põhimõtteliselt kolmas treening oli ainukene, kus ta sõita sai ja sellise baasi pealt, noh, ega seal ei olnudki, oleme ausad, ega sealt väga palju ei olnudki oodata, aga muidugi, et ta päris viimaseks jääb, noh, see oli ka natukene allapoole ootusi jällegi. Noh, niimoodi 0,8 sekundit tiimikaaslasele. Mida on ikkagi palju. Seda on palju, kus juures see oli huvitav, et ta oli kuidagi enesekriitiline, ütles, et tema ei otsi õigustusi sellest, et ta esimesel kahel vabatreeningul sõita ei saanud. Nii et selle koha pealt, noh, müts maha poisi. No meie võime jällegi otsida. No meie võime, aga tema ei otsinud sealt põhjendusi. No nii, aga teine kvalifikatsiooni voor, keskmised rehvid kõigil all ja noh, etteruttavalt võib kohe öelda, et võistluse sees valdavalt siis need keskmised ja kõvaseguga rehvid kasutusel olidki, noh, terve nädalavahetus oli kuiv üle hulga aja pärast maikuud Miami etappi ja seal siis mis torkas silma, et jätkuvalt Ferrarid on kiired, sellepärast esimesed 3 olid vooru lõpus Verstappen, Leclerc ja Sainz ja nad mahtusid kolmekesi 0,054 sekundi sisse ja mõnikas mõte selle sümptomaatiline, et Sergio Perez, noh, nüüd küll kohavõrra kõrgemal 4, aga jälle suurusjärk 0,3 sekundit aeglasem kui Verstappen. No ma vist iga etapp küsin, et kas me imestame selle üle või? No, jah. 0,3, ma ütleks, et see on pigem Perezi mõistes heakene küll, noh, ma on saanud natuke teistsugune rada, aga see on pigem selline keskmine kaotus, see ei ole väga suur kaotus. Ja Albon oli 5. Ja tema kaotus oli siis ka seal, noh, natukene rohkem kui Peresel, aga ka seal 0,3-0,4 sekundi vahel ja 2 Mercedes siis 6-7 ja nemad jäid 0,4 sekundi kaugusele, nii nagu ka esimeses kvalifikatsioonivoorus tegelikult Hamilton oli 8. Ja ka kuskil suurusjärk 0,4 sekundit, nii et noh, oli näha, et sellist otsest heitlust poodiumi kohtadele ilmselt on raske oodata pühapäeval Mercedestelt. Ja ajasõitude põhjal tundusid Williamsid isegi kohati kiiremad olevat Mercedestest, aga noh, võistlussõidus nüüd päris ikkagi nii ei läinud. No ja kui neid tipkiiruse veel meenutada, siis mul on siin kvalifikatsiooni tipkiiruste tabel ees ja kui me nüüd võtame selle koha, kus Monsas absoluutselt tipkiirust näidatakse peasirge lõpul enne pidurdusmaad, siis seal kõige suurem kiirus võeti Kevin Magnussenile, nii üllatav kui see ka ei ole, 351,9 kilometrit tunnis, aga noh selge, kui vaatame, et Hülkenberg samas tema tiimikaaslane üks aeglasemaid, siis seal noh, mindi väga erinevate seadistuste peale, aga teises otsas kõige aeglasemad 2 olid Mercedesed. Lewis Hamilton 340,6 ja George Russell 338,6, nii et Magnussenile Russelli tipkiirus oli 13 kilometrit tunnis väiksem. Ja kus suures, kui Magnussenil tiimi siseselt oli see tipkiuris suurem, siis kes pääses edasi teise voore, see oli jälle Hülkenberg. Ja nii et siit võibki teha järelduse, et ainuüksi tipkiirus isegi Monsas ei loe. On ikka muid omadusi ka vaja. Ja kui seal teises kvalifikatsiooni voolus olid Mercedesed, pundis koos seal ühedese seljad, aga väga väikse vahega 0,013 sekundit oli siis Hamiltoni edu Russelli ees teises kvalifikatsiooni voorus. Ja siis olid
noh, ütleme niimoodi, et kaelakuti koos ka mõlemad Alfa Taurid, nii et selles mõttes Liam Lawson lõpetas 12. Ja Yuki Tsunoda 11. Aga selles mõttes tahtsin öelda, Lawson nüüd kohaneb selle autoga aina paremini, et üks võistlus nädalavahetus on tal nüüd selja taga, lollusi ta seal ei teinud, läbis võistlustistantsi, tuli ühes tükis finishisse ja nüüd siin ja küll seal Sandvortis ta tegi ühe pirueti, aga noh... Treeningul ongi treenimiseks. Just. Ja omal ajal ma mäletan, noh, kui mina proovisin ka võidusõita, kes kõrvalt vaatas, loodetavasti aru sai, mida ma teha tahtsin, siis kui keegi kukkus võistlusajal, noh, mina proovisin kaheratilised võidusõita, siis vanemad olijad ütlesid, et väga hea, meisterlikus kasvab. Ja Lawsoni Tsunoda vahe oli väga väike, aga kolmandast kvalifikatsiooni voorust nad siis... Noh, niivõrd kuivõrd ikkagi napilt välja jäid, Lando Norris oli siis viimane, kes sinna edasi pääses, nii et 10 hulka pääses siis Max Verstappen, Charles Leclerc, Carlos Sainz, Sergio Perez, Alexander Albon, Lewis Hamilton, George Russell, Oscar Piastri, Fernando Alonso ja Lando Norris. Ja nüüd hakkab juba noh, mõningas mõttes minu jaoks kujunema see muster, et vähemalt kvalifikatsiooni põhjal, et Oscar Piastri hakkab järjepidevalt just kui edestama Norrist. Kas see on tal teine kord või? Oli. No mis ma siis nüüd peaks ütlema, et kaks pääsukest ei tuu suve või? Üks kindlasti ei tuu. Sa ei pea seda ütlema, aga sa võid. Ma ütlesin. Ma juba ütlesin. Et no vaatame, aga no miks ta peaks Norrisest aeglasemale? Mõelge mulle mõni hea põhjus. Ei ole. Ühtegi head põhjust ei ole. Mõtlegi ei ole. Ja miks ta üldse sinna palgati? Ja, et ja... ta oleks vähemalt sama kiire kui Norris. Just täpselt. Seda ju tarvis võistkonnal on. Ja nüüd, kui siis kolmas kvalifikatsioonivoor oli selja taga, siis oli see selle põhimõtteliselt sarnane ajaliselt nagu teise kvalifikatsioonivooru lõpus, et esimesed kolm olid väga-väga tihedalt koos ja oma siis mitmenda kvalifikatsioonivõidu on nüüd kas viienda või? Neljanda ma mäletan. Või oli see neljas? Neljas oma karjääri jooksul Carlos Sainzil. Eelmised kolm on tulnud eelmisest hooajast. Carlos Sainz võitis kvalifikatsiooni Max Verstappeni ees 0,013 sekundiga ja Charles Leclerc siis 0,067 sekundit ja kolmas. Ja siis omas maailmas olid George Russell ja Sergio Perez, noh, nemad alla 0,4 sekundi kaotusega, aga Perez nüüd siis viies, nii et esimeses kvalifikatsiooni voorus oli ta viies, teises oli neljas, kolmandas jälle viies. No, aga... Ja Alexander Albon, kuues. Aga Peerise kohta ma ütleksin, kui lõptulemust arvestada, siis tark ei torma. Võidu sõitjate lemmik vanasõna. Ja Piastri lõpetas 7. Lewis Hamilton oli 8. Lando Norris 9. Ja Fernando Alonso no, selgelt 10. Nii et paistis küll, et Aston Martinil no, ei ole seda kiirust, mis oli Sandvortis. No Alonso ütles juba tegelikult enne kui reedel rajale mindi, et paistab, et see nädalavahetus ei ole meil hea nädalavahetus. Noh, ta rääkis just võrdluses Ferrariga, Aston Martini võrdluses Ferrariga, et tundub väga veider, kuidas Ferrari on ikka veel tabelis Aston Martinist tagapool. No tõsikil paar päeva hiljem pärast seda juttu oli see seis muutunud, et ikkagi Alonso mitmes kohta meil oligi 10. lõpuks või? Sa mõtled lõpuprotokollis? Üheksas. Et Alonso kaks õnnetud punkti ei päästnud sellest, et Aston Martin kukkus siis tiimide arvestuses neljandaks, kuna Ferrari sõitjad ju eespool olid kolmas ja neljas. Nii et noh, Alonso juba enne ei saanud aru, aga mulle tundus juba kolmandas kvalifikatsioonivoorus küll, et ta teab täpselt, mille peale välja läheb, et ei ole, no ei olnud kvalifikatsioonis mõtet punnitada, sest lihtsalt ei olnud no, neid eesolijaid, ei olnud võimalik püüda. Seda ju oleme varasemalt ka näinud tänavu sooja jooksul, kuidas Aston Martin ei nendel kiiretel radadel, kus surujõud ei ole see esmane, et kus seal ei tule. No nad ei ole ainsad, Mercedes ju kannatab selle all ja McLaren samamoodi. Nii et kes saavad kiiretel radadel hakkama, noh Red Bull saab igal pool hakkama ja noh Ferrari ka enam vähem tundub niimoodi. Mitte päris igal pool. No Monsas, okei, Monsa on muidugi eri juhtum, et ma üldse ei imestaks, kui Monsas Ferrari kõrgem juhtkond andis mingisuguseid käske. Et... Vaata, Ferrari oleks tegelikult ka Kanadas hästi hakkama saanud, aga seal nad kärdasid ise kvalifikatsiooni ära.
Noh, jah, sellised asju tuleb neil paraku tihti, et need jäävad need nii-öelda materiaalsed šansid jäävad mingisuguste pisikeste napakate detailide taha. Ja see kord vist tehti kõik õigesti. No ei oska küll jah midagi ette heita, vähemalt esimese hooga ei tule meelde. Aga vast jõuame selleni iga hetk. Aga nüüd kui võidusid lahti läks, siis noh, 50, palju, 51 ringi ootas ees. Lõpuks jah, see kujunes 59. See kujunes 59, jah, sellepärast, et ennem kui võistus lahti läks, Yuki Tsunoda jäi rajapärve ja eks see muidugi helistas häirekelli kogu Red Bulli, kuidas öelda siis, kogukonnas. Sellepärast, et ühed samad jõuallikud nii Alfa Tauril ju kasutusel kui ka Red Bullil. Jah, aga tundus, et Tsunoda autost tuli ju suitsu, tuli sealt välja, aga tuli ka kokpitist, mis vihjas selgelt, et oli tegu mingisuguse tõenäoliselt elektririkkega, et ega seal madal pinge tavaliselt sellist tossu ei aja. Aga takkärgi näiteks ma ei olegi kuskilt lugenud nüüd täpselt, et kas ja mis viga see, noh, mingi viga oli loomulikult, aga seda vähemalt minu teda ei ole esialgu avalikustatud, et millega tegu oli. No igal juhul seisma ta jäi ja kõva ja mitte ainult elektriga, mitte ainult Tsunoda autose lähenud elekter ära, aga me seal imestasime ka, et miks ometi ei lasta mehaanikuid pea sirgele. Ma tahtsingi selleni jõuda. Et, nii, jõudsid. Ja jõudsin ja palun jätka nüüd. Tundub, et sa tead põhjust. Ma tean põhjust, et seal oli ka elektriga probleeme. Et see Itaalia elekter, sellega on ikka võib lõpmatult nalja teha. No ikka see sama nali, eks ole, et Itaalias üldiselt autodest tavaliselt räägida. Ärme unustame, et Alfa Tauri on Itaalia meeskond, Itaalia autoga on tegemist. Et neil ei ole, voltidega ei ole probleeme, sellepärast, et Volta oli ju itaallane, aga vaata ampritega on kogu aeg mingi jamamaad, sest ampäär, see kurinahku oli ju prantslane. Jah, ja nagu mina aru sain, siis seal mingisugusel monitoril ei olnud raja korraldajatele vastavat teavitust ja seetõttu nad ei julenud rajale lasta kedagi. No jah, aga jah, mingisugune elektrijama või noh, vabandage väljendust, aga Itaalia. No aga situatsioon oli koomilne, eks? Oli. Tundus, et kuulge, kas ei peaks juba punane lipp olema või et mis need sõitjad nüüd nagu teevad? Et kas siis... Ja siis, kui jällegi siuke korduv väljend meil Toomasega viimasel ajal, et kui ma õigesti aru sain, siis suheldi läbi võistlejate raadioside tiimidega. Oli hea võimalus, eks ole, see on kõik asjad on dubleeritud. Ja. Aga paar mehaanikud olid eriti kiired. No, Alfa mehaanikud jah, hüppasid ja. üle selle boksi müüri rajale, aga nad ei julgenud autode juurde ka minna, sest seda oleks võidud karistada. Ja no, aga tegelikult olukord oli tõsine, sellepärast, et autod kippusid üle kuumene, me nad ju seisid ja no, me jõuame sinna kindlasti ka, et pühapäev oli palju soojem ilm, kui oli olnud eelmistel päevadel. Ja lõppkokkuvõttes see hakkas ka rehvi kulu mõjutama. Lõpuks siis need probleemid seal lahendati ja ikkagi võidusid läks lahti ja 51 ringi siis sõideti seal. Ja alguses mida me nägime siis, et liidriohjad haaras Carlos Sainz ja Verstappenil nagu ei olnudki väga kiiret temast mööda. No nägime, esimene muidugi kõige põhiline elamus oli see, et esimesed kaks rikkaani avaringil suudeti kaotusteta läbida. Ja. See on üks kõik millises võidusõidus Monsas, see on juba niisugune tõsine saavutus, et kõikidele sõitjatele tuleks aplodeerida. Ja kas mitte sõidu sees ei olnudki ühtegi juhtumit, kus oleks turvaautot tarvis olnud? Ei. Et see ka... Monza on viimastel aastatel üsna turvaauto aldis olnud, aga see kord saadi jah. No jällegi, kui mõtleme, kui me nüüd veel ei ole jõudnud sinna, aga need Verstappen ilisemad möödumiskatsed Sainzist, siis seal üks meenutas ju väga kahe aasta tagust olukorda, kus Sainzi asemel oli tema vastaseks Hamilton ja siis mäletame, mis sealt välja tuli. Tuli küla kuhi välja. No jah, ütleme, et ega see kord see turvaauto nüüd kaugel ei olnud. Et kui... Aga kaugel võis mitte olla, aga kas, rajale ka ei tulnud. Kas see oli... Perees, keda seal teises sikaanis muru peale lükkas üks Ferraridest, kumb see oli, Sainz või Leclerc, ja iljem muidugi see Hamiltoni ja Piastri ja, aga, situatsioon. No, situatsioonid olid, potentsiaalne oht oli, aga oht ei realiseerunud. Jah. Sõitate meisterlikus. Jah, keegi rajaperve ei jäänud, et see, selles suhtes oli tõesti uskumatult sündmustevaene, selles osas sündmustevaene lugu. Aga noh, meie mõlema jaoks ikkagi näitas Verstappen tegelikult sellist küpsust, et temal oli aega küll. No me nägime, mis tal aega küll oli. Me kuulsime, see oli, kas see oli neljas või viies ring, kui lasti raadioside,
ja Verstappen juba teatas, et Sainzil on tagarehvid küpsed. Neli või viis ringi, noh need rehvid, ma ei mäleta, kas Sainzil olid uued rehvid või olid need mõned ringi juba teinud, aga tegelikult vahet ei ole, isegi kui nad olid teinud 7 või 8 ringi. Siis ja vaata, see on jah selline asi, mida on niimoodi jällegi taaskord telepildis sellest parda kaamerast, mis on veidikene selline lainurk vaade, sealt on seda kehv hinnata. Aga meile väga vist ei näidatud ka seda, noh see, sa pead teadma täpselt, mida sa vaatad seal. Ja kõige paremini näebki seda tagasõitja ja pärast Verstappen poodiumil ütles ka veel Saintsile, kuule, et sul refid olid juba seal kolmandal ringil olid juba sellised, et no, aga lohises. Aga seal on, see ongi nüüd selline huvitav dilemma, eks ole, et või Saintsil tähendab oli tegelikult dilemma, nagu me pärast teada saime, et ol hetkel ei teadnud ei tema seda, aga keegi teinegi ei teadnud, et Verstappenit selja taga hoida. Selleks ta piti noh, ikkagi 10 kümnendikku pingutama, seal ei olnud mitte midagi teha, aga selle käigus tema rehvid lõppesid liiga vara otsa ja nüüd võib tagantjärele targana ehk täppisteadust arendades võib muidugi arutleda, et kui Sainz oleks seal Verstappenit nii ägedalt püüdnud enda selja taga hoida, Verstappen oleks võitnud nii kui nii, oleks lihtsalt kergemini mööda pääsenud ja palud eest ajama, võibolla Sainz oleks suutnud hoida Peresi selja taga. Võibolla tal ei oleks tulnud Leclerciga sellist võiduajamist lõpuks. Aga see kõik tõesti, see on puhas spekulatsioon, aga fakt on see, et Verstappen oma selle näilise rahulikkuse või näilise kannatlikkusega sundis Sainzi ikkagi pingutama kõigest väest ja tulemus oli see, milline pidigi olema, täpselt selline, mida Verstappen taotles. Ja aga Verstappenil oli ka ainus probleem, oligi Sainzist möödumine. Sest kohe, kui ta möödas oli, nagu ta ka hiljem intervjuus ütles, et see probleem eest ära sõita, seda enam ei olnud. No ei olnudki sellepärast, et ilmselgelt neil surve jõud oli rohkem ja kas see oli Russell, kes ütles, et Perese taga sõites ta ei suutnud kiiretes kurvides, noh eelkõige paraboolika, siis ta ei suutnud samas tempos olla lihtsalt. Nii et jah, seal lihtsalt ainu üksi see sirge kiirus, Ferraridel sirge kiirus, mitte kuurides, isegi mitte kiiretes kurvides. Ainult sirge kiirus oli see, mis Ferrarit toitis. Ja sirge kiiruse korraliku saad sa ainult siis, kui sa kurvist saad kiiresti välja. Kui lõppesid Sainzil rehvid otsa, oli ka ringi aeg kehvem paugu pealt, sest kui Verstappen sai tast mööda, siis ju kadus eest tempoga sekund ringi kohta. Aga mõlemad Red Bulli sõitjad ju noh, raadiosides ütlesid, et Ferrarid on väga kiired. No aga seda me nägime ja juba seda enne. Me nägime seda, ka, et, seda me nägime ju enne juba andmetest. Et see üliefektiivne seni kõigil radadel üliefektiivne Red Bulli DRS oma efektiivsust sel rajal ei näidanud. No aga jällegi, kui sul õhutakistus on väike, siis on teda ka võimalik väga vähe vähendada. Senti saagides väga jõukaks ei saa. Jah, senti saagides eurot ei tule. Ja. Aga võistustardis oli Mercedes jaganud oma taktika niimoodi, et alustas Hamilton kõva refiga. Ja minu mõelest Russell oli ikkagi selle keskmise kõvadusega. Aga Hamiltonil oligi see plaan, et ta teadis, et McLarenite vastu läheb raskeks. Ja et ta täiesti teadlikult läkski seda teed, et teeb teistpidi. Ehk siis alustab kõva refiga. Ma arvan, et see oli hea mõte. No, seda enam, et kokkuvõttes see oligi. Ja seda enam. Ja no, nägime ju viimasel, sõidu viimases faasis, kui ta tagant tuli ja mitte mingisugust probleemi ei olnud tal eessõitjatest möödumisega. Olgu nende tipkiirus, missugune tahes läks. Ja kõne küll, et McLarenid ei olnud teab, mis head selles osas. Aga ka Albonist möödumine, Hamiltonil, kes ime lihtsalt. Kui mitu ringi seal Norris küll vasakult, küll paremalt, küll ülevalt alt proovis, mitte midagi. Tuli Hamilton, saabus, läks mööda aga ja kadus. Hamiltonil ei olnud muuses kaugel katkestamine, sellepärast, et see teiste taga kinni istumine, see oleks peagu ära tapnud ta pidurid. Ja see oli väga-väga napilt läks. No tegelikult oli ju ka Verstappenil, me imestasime veel lõpuks ka, et kuidas see vahe nii väikeseks läks ja kuidas Peres talle nii kõvasti lähemale tuli, aga Verstappenil hakkas ju mootor üle kuumenema lõpus. Yeah. Ja just täpselt sama asja, et pühapäeval oli temperatuur palju kõrgem, kui oli olnud eelmistel päevadel ja keegi ei olnud selleks valmis. No tegelikult ega ka see rehvivalik oli ju niisugune paljuski kohvipaksu pealt ennustamine, kuna rehvid olid ühe järgu võrra pehmemad, kui nad olid eelmisel aastal olnud, siis põhimõtteliselt kuna see oli nüüd teine vabatreening, kui Peres sõitis seina viimases kurvis mingi 10 minutit enne treeningu lõppu, see rikkus ära praktiselt kõikidel pikkad ostada sõitmise, need andmeid tegelikult ei olnud, oligi puhas ennustamine.
Jah, nii see oli ja seidus seal, ütleme, Lewis Hamiltoni ja Piastri kokkupõrge, noh, see rikkus Piastri sõidu ikka korralikult ära. No jah, ta kukkus esiteks pidi tegema üleplaanilise boksipeatuse, siis kukkus sinna sellisesse võitlusse, kus tal midagi teha ei olnud ja teenis sealt ise, kellega ta seal veel kokkupõrkas. Aja käristuse jah, teenis kellegagi tõesti ei mäleta praegu. Noh, kirjas on siin niimoodi, et 5 sekundit karistust raja piiride ületamisest ja jääva edu saavutamisest. No jah, vahet ei ole, igal juhul karistudes ta sai ja kindla punkti koha kaotus ja no Hamilton sai ka 5 sekundit karistust, aga ei temal ega ka Russellil, kes samuti 5 sekundit karistust sai, see lõppkokkuvõttes ei mõjutanud midagi, kui Hamilton suhteliselt napilt pääses Alboni eest ikkagi sinna turvalisse vette. Nii et jah, Piastril läks tegelikult, noh, võib öelda 11. koht see läbi kaduma, nii et Valtteri Bottas ta nüüd otseselt ei ähvardanud, aga karistada siis peale Russelli, Hamiltoni ja Piastri sai veel ka Logan Sargeant. Kokkupõrke põhjustamisest Valtteri Bottasega 4. kurvis ja seda meile ei näidatud. Seda olukorda jah ei näidatud, Bottas oli saanud samas, mitte 4. kurvis, kui ma õigesti mäletan, pea sirgel oli saanud mööda Sargeantist ja Sargeant üritas siis kohe tagasi võtta seda kohta, aga sõitis Bottasel otsa. No just, aga noh, Bottas tõi lõpuks punkti ära. No jah, kui me räägime sellest, et tegemist oli Itaalia Grand Prix, siis no temagi esindab nime järgi vähemalt Itaalia, mis ma siis ütlen, no Itaalia tiimi, jah, Alfa Romeo ikkagi kuulsusrikas tiim ju, võitnud Monzas ka omal ajal palju kordi. 50-51. Ja no mis me räägime, Enzo Ferrari, praegune Ferrari tiim on saanud sellest alustuse, et Enzo Ferrari hakkas jooksutama Alfa Romeo võidusid autosid. Scuderia Ferrari oli Alfa Romeo tiimi siis... No põhimõtteliselt tehase tiim. Tehase tiim, jah. Tehase tiim, jah. Nii et oleme ausad, ilma Alfa Romeota poleks ka Ferrarit. Aga minu üks selline meelis statistiline tabel nüüd... Ise küll olen see kuru, kes kogu aeg räägib, et on väike vale, suur vale ja statistika, aga ikkagi on see 10 kiirema ringi keskmine. Ja siin tabelis, kui vaatad, siis Nico Hülkenberg on 10. kohal muide selles tabelis. Ja lõpuprotokollis 17. Ja tegelikult Nico Hülkenberg juba ennem starti seal pärast kvalifikatsiooni oli vägagi kriitiline oma sõnavõtus. Ütles, et noh, see on maksimum, mis me saavutame, mis me võisime saavutada, aga võistlus on omaette jutt selles mõttes, et paremat siit loota ei ole ja tõesti jätkuvalt Haas on selline, mis, millel ei ole võistlus kiirust. No kiirus isegi on, aga... Mõneks ringiks. Mõneks ringiks, nii kaua kui rehvid kestavad, et Ferrari tundub olemat selline väga rehvisäästlik auto Haasiga võrreldes. Ja noh, selles tabelis vaatame, et Pierre Gasly lõpetas 15. Aga 10 kiirema ringi keskmise tabelis on ta 9. Nii et jällegi, mingi aeg sellel rajal ja sõltub sellest ka, kelle tagad oli, kas ta DRS-i see kasutada ja nii edasi, suutis ta päris head aega näidata, aga siis kukkus ära. Tuleb õigel ajal õiget kiirust arendada, ei saa niimoodi, et kihutad siis, kui selleks vajadust ei ole. Ja lõppude lõpuks esimesed kaks olid, nii nagu ka lõpuprotokollis, Max Verstappen, Sergio Perez, noh, Sainz ja Leclerc on siin kohad ära vahetanud, Leclerc'i 10 kiirema ringi keskmine on parem kui on Sainzil, aga see Sergio Perez ja teine koht näitab veel kord seda, et noh, me nägime ka, et tegelikult mööda sõitudel oli ta ikka, noh, mina ütlen isegi niimoodi, et palju käpardlikum kui tegelikult Verstappen on. Verstappen oli see kord lihtsalt kannatlik, aga no ei leidnud neid möödasõidu võimaluse eriti ruttu Peres. No ma saan aru veel Ferraride vastu, aga Russelliga puseles, kui mitu ringi ta võttis seal just kui kõrval, isegi nina oli ees esimese kurvi eel pidurdusmaal ja siis oli näha, kuidas Russell läks nagu vedruga visatult mööda, sest hakkas, ma ei kujuta ette, mitukümmend meetrit iljem hakkas pidurdama. Aga no, kui me Sainziga ükskõik kelle kahe võitlust, siis Sainziga sellest räägime, siis no, Sainz oli nagu ema lõvive, peaks ütlema. No kuule, kui sa sõidad Ferrariga, sa oled startinud parimalt kohalt ja see võistlus toimub Monzas, no millised variandid on? Vägev oli igal juhul. Ei see, need kahe võitlused olid muidugi vägevad ja siis see, kui võistkond teavitas oma võistlejaid, et noh,
kuidas see oli siis see väljend põhimõtteliselt, et võite võidelda või võite võidu sõita, aga riski vabalt, mille peale lasi esimese kurvi pidurdamisel Leclerc niisuguse tossu pilve lendu, et see oleks ka kuskil sõjaväljal täiesti tõsine strateegiline relv, varjaks kõike ära, noh, seal oli küll kõike muud kui riski vaba see manööver, aga kokku nad ei põrganud ja rahvale lõbu pakkusid, et au ja kuulsus ja muidugi Ferrarile ka selles mõttes au ja kuulsus, et ikkagi lubati neil võidu sõita. Olgu pealegi see nii-öelda riskivaba jutt, see selleks, eks noh, tiimi juhtkond ju teab tegelikult ka, nad peavad selle korralduse andma, aga teavad, mida sõitjad teevad. No ja kui me mõtleme kogu tausta peale, kogu Ferrari senise hooaja peale ja eelmise hooaja peale ja eelnevate kõikide hooaegade peale kuni seal 2000 keskpaigani välja, siis milline tulevärk see oli ikkagi pealtvaatajatele ja fännidele? Et ainu üksi see kolmas ja neljas koht, need mõjusid nagu topelt võiduna Ferrari fännidele. Vaevalt, et nad märkasidki, et need kaks Red Bulli seal ees olid. No eks nad ikka märkasid, et seda oli ju võimatu mitte märgata, aga kui vaadata jah, seda rahvamassi, kes sinna autosustamisel peasirgele lasti ja kuidas nad ennast ülal pidasid, siis noh, sealt jäi küll niisugune mulje, et Ferrari on võitnud vähemalt 10 esimest ja kohta, kui mitte 20. Meenutame kas või niivisi, et kes on Ferrari, ütleme, fännide seas kõige sellise olulisemad sõitjad. Ei ole Schumacher. Ei ole. Et on Alesi, Villeneuve, kõik säärased sõitjad, Mansell, kas nad on võitnud mingid tiitleid? Mitte keegi neist pole Ferrariga mitte. Ferrariga mitte, ja. Just täpselt. Et tifoosile pead sa ikkagi seda pakkuma. Eks? Ja sa pead pakkuma emotsiooni. Just, no seda nad said süle ja seljaga ja no ega Sainz ja Leclerc mõlemad ikkagi oma rolli kantsid auga välja. Ja muidugi Leclerc on seal kindlasti tifooside selline suurlemmik, sellepärast, et tema räägib väga laduselt itaalia keelt. No ma Saintsist arvaksin, et räägib ka. Aga millegi pärast, pärast kvalifikatsiooni Leclerc kohe võttis võimalusest kinni rääkida itaalia keeles. Ta isegi ei palunud, Davide Valsecchi, kes oli intervjueer, isegi noh, tavaliselt öeldakse, et no, näiteks öeldi ju Sandvortis Verstappenile, et ütle olende keeles ka midagi. Minu mõelest seal Leclerc võttis ise initsiatiivi ja kukkus itaalia keeles rääkima. Ja aga mina pole kordagi kuulnud, et noh, Sainz oleks vähemalt püüdnudki seda teha Itaalias. Ma olen üsna veendunud, et ta ikkagi valdab seda keelt. No võimalik. Aga lõpuprotokollis siis Verstappeni edu pärast oli vaid 6 sekundit Peresees ja noh, seal ülekande ajal ka ühel hetkel ma juhtsin tähelepanu, et ta sõidab 3 sekundit aeglasemalt kui oma kiiremal ringil. No, muidugi see oli lihtsalt tähelepanu juhtimine ja takkajärgi me nüüd teame ka, et võistkond käskiski tal hoo maha võtta nii-öelda sellepärast, et oli mootori ülekuumenemise oht. Ja Perez edu oli seal 5 sekundi jaagu mõlema Ferrari ees ja Ferraride omavaheliseks kempluseks seal lõpus läks ikka päris korralikult viimastel ringidel, aga vaheks jäi alla 0,2 sekundi, nii et noh, põnevust jagus seal süle ja seljaga. Muuses ega see Ferraride vahe, no päris 0,2 sekundit ta nüüd ei olnud võistluskäigus, aga ta ei olnud kordagi rohkem kui mõni sekund. Ei olnud, võibolla isegi mitte seda. Vahepeal oli, kui Peres tuli nende vahele. Aga no sisuliselt nad oli kogu aeg Leclerc, koos. Jaa, Leclerc isegi mitte vahele, vaid vahepeal kukkus Leclerc ära Sainzi tagant kaugemale kui sekund, et tal ei olnud just see, et kui Peres tast mööda läks, siis oligi häda ju Leclerc häda oli selles, et tal ei olnud DRS-i kasutada. Aga ei kaugele, jah, võibolla oli 2 sekundit maas Sainzist, tõenäoliselt mitte rohkem, need sisuliselt sõitsid nad ikkagi kogu aeg tervesele võistlusmaa ühesuguses tempos. Ja see, et Leclerc alguses seal niimoodi maha jäi, siis see võibolla pikas perspektiivis tuli isegi kasuks. No jah, ei leinud oma rehve tapma sinna Peresi selja taha. Ja siis Ferraride seljadaga olid 2 karistada saanud Mercedest, Russell lõpetas lõpuks 5., Lewis Hamilton 6. Ja Hamilton tõesti tuli nagu kuum nuga läbi sula või oma nende keskmise kõvadusega rehvidega, noh, sisuliselt kõik konkurentid olid ju kõva rehviga lõpus rajal ja noh, nende oma vaheline vahe oli muidugi mäe kõrguselt Russelli kasuks. Aga Alexander Albon lõppkokkuvõttes ikkagi 7. Ja olge mausadega see Logan Sargenti noh, lõpuprotokollis 13. Koht ei ole ka sugugi halb ju. Sest ta oli 11. Ja? Tegelikult, pärast seda, kui Bottas tast mööda sai. Just, et äärepealt oleksid mõlemad Williamsid punktid ära toonud.
No hoogu ikka oli, aga meil nüüd, kas see nüüd Peeresi juures jutti jäigi selle peale, et on koba ja ohmu ja ei suuda mööda sõita või? Kui viiendalt kohalt tõusis, kolmandaks sõitis mööda kolmest väga kiirest autost. Ma arvan, et me peaks teda kiitma, ikka ta ju teenis oma üle, ma ei tea, sellest samast Miami Grand Prixst, mis sõideti kuivaga viimati. Esimest korda pärast teda teenis oma palga auga välja. No ohmu ei saanud aru, mis ta teeb rajal. Miks ta ei saanud aru? Väga hästi sai aru. Pärast ju rääkis, mida ta tegi. Ütles, et tipkiirus oli nii suur, et ta hakkas parabolikast väljumisel, hakkas otsima erinevaid sõidujooni. Ja see olukord, kus ta Leclerist, Saintsist, üks mööda sõit oli, tegelikult läks ta mõlemist üsna ühte moodi. Ta võttis parabolikast väljumisel hästi suure kaare. Ja see tähendab, et sai sirgele väga hästi välja ja mõlemal juhul tegelikult oli juba keset sirget mööda läinud Ferraridest, mis tundus täiesti ämmastav ja ühel juhul ta pidi ju hakkama kaitsma lausa esimesse kurvi minnes sisekurvi, sest vastane oleks saanud uuesti rünnata, ma ei mäletanud kumb see oli. Aga ühesõnaga, kui õppis selgeks, kuidas mööda sõita ja sõitis väga hästi mööda ja kadus ka, täpselt samamoodi kadus eest minema. Need autode vahe ikkagi tuli selgelt välja punnitavad Ferrari sõitjad, mis nad punnitavad, aga Red Bull on nii palju parem, et isegi Peeres, kui tal on hea päev, läheb lihtsalt eest ära. Aga ütleme niimoodi, et Peeres on ikkagi selline aeglane õppija. Tal ikka läks mitu ringi, et aru saada, mis ta tegema peab, et Ferraridest mööda saada. Jah. No ega Verstappen võib öelda ka, et temal läks ju 15 ringi aega enne kui Sainzist mööda sai. No tema kannatas lihtsalt, temal oli aega küll. Aga kus sa tead, et Peeres ei kannatanud? Tema muidugi kannatas selle all, et ta nii äpu on. No muidugi, kõigepealt kannatas Russelli all. See on täiesti arusaamatu, et kui sul on tipkiirus on 10 km tunnis suurem, noh põhimõtteliselt igasugused muud eelised on ka, et kuidas ta istus seal Russelli taga nii kaua kinni? No võtta, see ongi tegelikult ämmastav, et kui ma selle iroonia nüüd kõrvale jätan, et ta on ikkagi tipsõitja, ta on sõitnud erinevates vormelisarjades ja need põhimõtted, kuidas konkurentist mööda saada, on ju kõik ühesugused. Et eriti veel, kui sul on tundmatu konkurent vastas, sa istutel sappa, hea küll, kui seal ilmselt sõiduvigu eessõitja ei tee, kui ilmselt kiiruste vahet ei ole, siis vaatadki, kus on sinu tugevad, tema nõrgad kohad ja noh, kaher ja küll kolme ringi pärast võtad kätte ja lähed, mitte et sa kogu aeg kuidagi moodi kuskilt miskit proovid ja mitte midagi ei õnnestu. No aga teisest küljest peab ütlema, et Peeresi auto siis on ikka väga võimekas, no arvestame, võtame selle sama Russelliga kemplemise seal algusfaasis, kui ta nii pikalt seal taga oli ja vaatamata sellele jõudis hiljem veel mõlemale Ferrari järele, siis ta pidi ikka vajadused olema suuteline väga kiiresti sõitma selle autoga. No ta seda enam ütlema, et tegelikult noh, kõlab kuidagi totakalt, aga koba. Russelli tagant pääsedest ta tuli seal ikka niimoodi sekund ringi peale lähemale Ferraritle, et see kiiruslik ülekaal oli vähemalt ringi ajas oli suur, aga ma natukene oleksin sõbralikum Peresi suuna. Mina tahtsin suuna. Ka olla, Tarmo on väga tige tema peale, ma tahtsin ka juhtida niisugune leebemas toonis käsitlase seda küsimust. Ma pigem Peresi laitmise asemel ma pigem kiidaks Saintsi. Et kuidas Sainz sõitis terve selle Grand Prix, et Sainz on taandunud, noh, see on loomulikult kinni paljuski Ferrari enda vormis, aga on taandunud selliseks anonüümseks viienda koha võtjaks. Umbes nagu meil oli Pierre Gasly siin mõned aastat tagasi, et sõitis oma Alfa Tauril alati neljandale viiendale kohale, ükski võistluste resissor teda kunagi pildis ei näidanud, et nüüd ta selle etapiga sai sellest kuulsus kindlasti lahti. No see võib olla ühekordne juhtum, sest tavaliselt ikka on Leclerc olnud temast kvalifikatsioonis just kiirem, et see kord Leclercil oli arusaamatult pikalt võttis, et see auto seadistus talle niimoodi maitsekohaseks saada. Aga kas te mäletate, et Leclerc oleks hoidnud Sainzi nii kaua kinni, kui Sainz hoidis Peresi kinni? Ei, vabandust, Leclerc Peresi kinni, nii pidi. Et sealt pääset ikka päris kiiresti mööda. Noot, aga Alexander Albon on ikkagi selline, ütleme, kaitselahingute meister Formel 1 klassis. Rongijuht, jah. Mitte Piilupart oli rongijuht, vaid Alexander Albon oli rongijuht. Jah. Ja suutiski oma rongi ilusti juhtida, ainult Lewis Hamilton läks tast mööda. Just. Aga Lando Norris istus seal sabas ja lõpuks jõudis ka Fernando Alonso sinna ja ei saanud mööda.
Ei saanud jah, midagi ei olnud vastu panna. No jällegi, kui mõtleme tänavu Montrealile tagasi, siin on neid etappe veelgi olnud eelmisel aastal, isegi kui Williamsi auto oli oluliselt kehvem kui praegu, siis jah, aga noh, Albonil ka jälle on teine etapp järjest, kus võib öelda, et aga mis siis kui, sest Alboni esimene boksi peatus oli ju arusaamatult vara, ta oli üks esimesi, kes stardi rehvid välja vahetas ja see kindlasti, noh, jakene küll, ta sai nende kõvade rehvidega istus seal teiste ees rahulikult, ei saanud nad suurt midagi teha talle, aga võib-olla kui oleks natukene paremini see taktika kujundatud olnud, võib-olla oleks olnud võimalik ka natukene kõrgemal olla, sest noh, mitte McLarenid, vaid Mercedes, et kokkuvõttes ei oleks olnud vast nii palju kiiremad. No, Albon ise ka seda arvas, et see algne nii-öelda prognoos, et kui kiire Williams peaks olema, et see oli tegelikult optimistlikum, kui viimaks reaalsus oli. Et no, tegelikult oodati, et ollakse veel kiiremad. No võtta, aga siin ilmselt tuligi mängu see teema, et eelmistel päevadel rada oli nii palju jahedam, et ei saadud selget pilti rehvikulustest, paljud tiimi, no põhimõtteliselt Monza on ühe peatuse rada ja seda enam, et sõideti kaks ringi vähem, aga tagaotsa mehed ju päris mitmed tegid kaks boksi peatust ja Sainz ütles ka mingisugune 15 ringi enne lõppu vist ütles, et need rehvid küll lõpuni ei kesta, aga noh, ega neil seal ei olnud valikud, seal lihtsalt tuli üks kõik, kas või vere maitse suus saab pead nende rehvidega lõpuni sõitma. Ja tegelikult soovinuks vaata enamus teha kahte rehvi vahetust, aga noh, kõik said sellest aru ju, et ehkki see boksi ala ise ei ole sedavõrd pikk, aga no, lihtsalt millise kiirusega mööda tuhisetakse. Just, boksi ala tegelikult on ka siiski suhteliselt pikk 400 meetrit, mingi 419 meetrit, kui ma õigesti mäletan, on see kiiruse piirangud soon. Aga see jah ei ole kriitiline, täpselt nagu sa ütlesid, et see kiirus, millega rajal olijad sealt mööduvad, vaat see on, mis selle kaotuse tekib. Sealt tekib ajakadu, jah. Aga lõpuks siis jah, Albon 7. finissis, 8. tema järel kohe Lando Norris. McLaren Mercedesel, siis 9. Fernando Alonso, Aston Martin Mercedesel ja üle hulgaja punkti kohal jällegi üks Alfa Romeo, Ferrari mootor päras või jõuallikas 10. Kohal Valtteri Bottas, et Valtteri Bottas just kui oleks seda kriitikat kuulda võtnud, et noh, viimasel ajal on üsna palju tegelikult spekuleeritud selle ümber, et kes siis ikkagi on need sõitjad ja kas Valtteri Bottast hoitakse ametis sel aastal või tollel aastal, kui ametlikult võtab võistkonna üle Audi, ehk siis 2026. No Bottasel on see hooaeg olnud nüüd taas kord, eks peab tõdema, et ega see auto ei ole ka teab, mis stabiilne olnud ja ühtlase sooritusega, aga Bottas enda hooaeg on olnud selline, nagu ta Mercedestes oli, siis kui me nägime Bottas 1,0 ja 2,0 ja mida me kõike nägime, et just kui on ja siis jälle ei ole. Et kuidagi selline väga-väga üles alla on see hooaeg käinud. Et noh, ma taaskord rõhutan, et see nüüd ei ole see tingitud sellest punktisaagist. Palju see Alfa Romeo, mille tänavu punkte on saanud? No vaatame, mis Alfa Romeoga juhtus esimesel vabatreeningul. Alustuseks mõlemad autod ei saanud, kumbki auto ei saanud rajale, sellepärast, et juba, no Bottas sai põhimõtteliselt ainult garaasist välja sõita, ta ei jõudnud isegi sinna boksi tee sellele kiiresse ritta veel. Kui juba rakendus väljasuremisvastane süsteem, noh, automaatsidur ütleme, Guan Yu Zhou jõudis boksi tee lõppu, sealt veeretati ta tagasi. Siis nad tehti see korda, said nad rajale, mõlemad sõitjad põhimõtteliselt kooris laulsid, et ei ole võimalik sõita, sest auto põhi on kogu aeg vastu maad. Käisid jälle garaasis, seadistati, mõlemad ütlesid natuke parem, aga kui sa juba niimoodi alustad oma treeninguid, hooaja, no Alfa Romeo ka ju ikkagi kodurada ja seda enam, et need autod olid ju ka nii-öelda juubelivärvides, siis noh, sellise alguse peale, mida sa sealt tahad saada? Ei, ma seda ütlenki, et Bottas tegi ju kokkuvõttes suurepärase Grand Prix. Jaa, arvestades seda, kust jah, see nullpunkt oli, aga ma tahtsin juhtida tähelepanu sellele, et võrreldes sellega, mis tal oli Mercedes, lihtsalt see materiaal osad, mis tal käes on nii palju kehvem, aga ega tema enda tasemes ebastabiilsuses ei ole midagi muutunud. Jah, nii ta on ja ütleme, Liam Lawson noh, võrreldes siis eelmise etappiga sõidab ikkagi tõusvas joones, nii et tema fännid võivad rahul olla, lõpetas ta
11. tema järel, noh tegelikult 11. küll lõpetanud, aga lõpuprotokollis 12. Oskar Piastri, sest sai 5 sekundit karistada. Logan Sargent ka 5-sekundilise karistusega omakorda 13. kohal ja siis Zhou Guanyu, nagu teda armastatakse millegi pärast nimetada seal mujal maailmas, mitte Guanyu Zhou. 14. Pierre Gasly 15. Lance Stroll 16. Nico Hülkenberg ja Kevin Magnussen siis riburada pidi üksteise selja taga ring liidrist maas ja 17. 18. Esteban Ocon oli sunnitud katkestama ja Yuki Tsunoda isegi jõudnud stardi rivvi. Liam Lawsoni kohta võib öelda, et järgmised kaks etappi Singapuris ja Jaapanis on tema ka stardis, nii et Ricciardo tagasi tulek kõigi märkide järgi toimub Katari Grand Prix alles. Nii et on, saab veel tõestada ennast Lawson ja eriti just Jaapani etappi ma ootan huviga. No ma tuleb meelde keegi Schumacher kunagi Jaapanis ja keegi, ei Öövain vabandust, Öövain jah Jaapanis, kes ju oli ka, kellel oli Suzukast sõidukogemusi tohutult ja kes seal Ayrton Senna vihal ajas, nii et Senna talle käsitsi kalale tahtis minna. Ootan Lawson nüüd midagi samasugust. Ei tahtunud minna. Tahtis ja läks. Sõitis lõuga talle konkreetselt rusikaga, sellepärast, et ja mis see põhjus oli, Eddie Irvine, kes oli siis Jaapani vormelisarjas sõitnud ja tundis seda rada hästi, tundis ennast sel võistusel ka väga hästi ja kuna Senna võttis hoo maha lõpupoole, siis Irvine otsustas ringi tagasi võtta ja Senna sügavalt solvus selle peale ja tuli selline Eesti klassikast ühest seriaalist pärit väljend pärast, kui ta põhjendas meie, miks ta siis vastu lõugu andis seal Eddie Irvinele pärast sõita, et mingi austus peab ka olema. Nojah, aga ma ei arva nüüd, et keegi peaks Lawsonile lõuga andma, aga seda rada ta väga hästi tunneb igal juhul Jaapani supervormeli sarjast ja tahaks loota, et ta seal suudab midagi tõsit näida. Igal juhul see Red Bulli farmi sõitjate tants seal, see toolide tants, et arvestades, et on kolm tooli ja neli sõitjat, kes seal siis muusika ajal ümber toolide ringi käivad, millal see peatub, noh, ma arvan, et mitte selle aasta numbri sees. No mina julgen väita, et sõltumata nüüd sellest, kui hästi Daniel Ricciardo tegelikult paraneb, eriti nüüd pärast eilset võidusõitu, ilmselgelt Helmut Marko ja kompani tahavad näha, mis puus see Liam Lawson on. No kindlasti nad tahavad näha. Ja ta hoitakse, isegi kui on Ricciardo, ütleme, võimeline sõitma, siis raudselt hoitakse Liam Lawson nii kaua seal autoroolis, kuni Suzuka etapp on selja taga ja siis kui ta seal peaks esinema veel paremini, kui ta nüüd on esinenud, ehk siis tooma ka punktid ära Alfa Taurile, võt siis on jalgaalune tuline ilmselt paljudel Red Bullis välja arvatud Verstappenil. No jalgaalune tuline nii või teisiti kõigil Red Bullis välja arvatud Verstappenil. Ja seda kogu aeg. Kui me sõitjatest räägime, jah? Ja. Just. No muidugi, mis neid kahte sõitjaid niimoodi võrreldes siis ju meenub kõigepealt on vanuse vahe, vana Ricciardo on? 34 vist. Jah, midagi sellist, jah. Et noh, jah, me võime siin Hamiltone ja Alonso siit kõrvutada ja pole nagu vormil häda miskita, aga noh, kokkuvõttes Ricciardo ei saa olla tulevik. No Red Bull on ju kogu aeg ikkagi noori sõitjaid ju edutanud. Ja. Noh, Vettel, Verstappen. Ehk siis Ricciardo noh, igasugused kõik need vähem edukad, noh, Jaime Alger Suari oli mingil ajal, vist oli ka kõige noorem sõitja, kes ja, on punkte teeninud. Ja. Või oli ta üldse kes kõige noorem isegi, kes oli rajale pääsenud. Võis olla, kas ta Mike Blackwelli ületas, seda ma ei mäleta. Aga noh, neid noori sõitjaid on hästi palju olnud Red Bullis. Ja kogu see farm ongi ju selle nimel töötanud. Nii et kui me seda vaatame, siis Ricciardo tagasi upitamine sinna noh, mõnes mõttes ju sisutu tegevus. Aga tegelikult ei ole jällegi, oli vaja ju Tsunodale sellist etaloni kõrvale, et oleks aru saada, mis meest Tsunoda on. Sellest on nüüd jah, äärmiselt kahju, et Tsunodal see sõit sinna enne starti pooleli jäi. Et... No tal on võimalik ka, tema on ka ju Jaapani rajaga juba põhimõtteliselt võib öelda, et põlpükstest saadik tuttav peaks teadma küll, kuidas seal kiiresti edasi saada. Nii et vaatame jah, ega seal see saab muidugi päris huvitav olema jah, et kuidas see ja noh, mine tea, milliseid käänakuid selles protsessis veel ees ootab.
kahe nädala pärast on siis Singapuri etapp ja ühtede arvutuste järgi see on see koht, kus kas siis ei veel ilmselt ei ole, ei Singapuris ei ole veel võimalik tiitlit kindlustada. Ei, Jaapanis võiks teoreetiliselt. Ja selleks peab ka, tähed peavad väga täpselt õigesti joonduma, et ütleme ausalt, et Jaapanis on see ka ebatõenäoline, aga jah, matemaatiliselt võimalik. No ütleme niimoodi, et kahe nädala pärast Formel 1 maailmameister veel selgu, aga sel nädala vahetusel selgus FIA Formel 3 parim sõitja. Meister, ütleme siis, mitte küll maailmameister, sest seal sellist staatust ei ole. Sellist staatust ei ole, aga noh, tinglikult võib öelda, et seda ta siiski on. No sõideti ju ka väljaspool Euroopat, sõideti Aasias, sõideti isegi Austraalias. Ja noh, Toomas, sina oled seda rohkem jälginud. Meistriks tuli meil brasiillane. Meistriks tuli brasiillane Gabriel Bortoleto, jah, kes pani oma tiitli võidul aluse just nimelt kahe esimese ülemere etapiga. Võitis Bahreinis põhisõidu ja võitis Austraalias põhisõidu, asus tabelit juhtima ja enam seda käest ei annudki. Kusjuures, kui nüüd vaadata, ma vaatasin natukene ka punkti tabelit vahepeal, siis punkti saagilt see viimane etapp Monsas oligi tal kõige edukam pärast neid kahte ava etappi. Ja Gabriel Bortoleto tegelikult, noh, mina tunnistan pattu, et ma kõiki neid nädalavahetusi nii tähelepanelikult ei jälginud kui Toomas, aga nii palju kui mina ka vaatasin ja Toomasega oleme arutanud ka seda, et ütleme, seal on tõeline meistri materjal, et Bortoleto on nüüd selline mees, kes on agressiivne, oskab olla õigel ajal õiges kohas, oskab tegelikult ikkagi hoiduda ka sellistest suurematest jamadest ja noh, ei saa öelda, et päris ükskõik, kus ta stardib, aga isegi siis, kui ta stardib pööratud järjestuses väga tagant. No see tähendab kuskilt umbes 10-12 koha kandist. Siis ta on võimeline ette otsa sõitma ja ta teeb seda. Ja no kõige parem muidugi näide minu mõelest, no see sama Monza laupäevane sprindi sõit oli kõige parem. Ta startis mingisugune 7. Kohalt või midagi sellist. Kiiresti jõudis välja kolmandaks ja see oli, no kui umbes kolmandik distantsi vaid oli läbitud. No muidugi Formel 3 puhul tuleb alati öelda, et seal punaseid lippe on rohkem kui Moskvas punasel väljakul esimesel mail, aga see selleks. Ja tiim ütles talle, et ole nüüd mõistlik, et nüüd pead rehve hakkama säästma ja siis Bortoleto tegi mida selle peale, tsiteeris Kimi Räikkönenini. Jätke mind rahule, ma tean, mida ma teen. Ja jumala eest teadiski täpselt, mida teeb. Istus kolmandal kohal kuni viimase ringini ja siis võttis, mida võtta andis. Antud juhul oli võtta teine koht. Jah. Tegi selle möödasõidu ära ja kõik teadis täpselt, mille peale läheb. Riskib täpselt nii palju, kui on vaja. Ja noh, oleme näin, mõned sõidud olid ka sellised, kus ta natukene üle piiri läks, aga enamasti mitte, kui ta mingitesse jamadesse sattus, siis enamasti mitte oma vea tõttu. Aga mis puudutab meie Paul Aranud, siis noh, ütleme summa summarum. Mina, keegi pole küll küsinud, aga ise ütlen, et mina annaks tema hooajale hindeks viie palli süsteemis selline tubli 4. Noh, 4+, jah, võiks anda. Üsna ühtlaselt esines selliseid väga suuri ärakukkumisi ei olnud, aga noh, mõned sellised, noh, võime muidugi jah mõelda sellele spa nädalavahetusele, spa põhisõidule eelkõige tagasi, kus Paul läks ju riski peale välja, läks vihmarehvidega rajale alguses, kui rada oli selline, noh, pool kuiv või pool märg või kolmandik kuiv, võtta sa nüüd kinni. Ja tõusiski liidriks kohe esimese ringiga 8. Stardikohalt. Aga siis, noh, võib öelda, et läks liiga ahneks ja otsustati siis poole pealt, kui tuli turvaauto rajale, et nüüd paneme slikid alla, sest rada kuivab. Aga rada kurinahk ei kuivanud. Ja no, tagantjärele tark olles siis need, kes jäid vihmarehvide peale, need olidki lõpuks ka eesotsas ja Paul oleks võinud sealt väga vabalt võtta üle kaaluka esikoha. See tähendab, et ta oleks sealt sõidust teeninud mitte 4 punkti, vaid tõenäoliselt 25, mis tähendab, et ta enne Monza etappi oleks Bortoletost olnud ainult umbes 18-19 punkti kaugusel. Noh, see tähendab, et oleks hoopis teistsugune pilt oleks olnud. Jah, aga see spa otsus, noh, see ei olnud ju, ütleme, Pauli ainu isikuline otsus. Küll see ikka võistkonna otsus oli. Jah, nii või teisiteks ole, no aga tol hetkel, kui ma seda nägin, siis ma mõtlesin, et jumalast õigesti tegid, et kasutavad, noh, selline taktikaline olukord muutus nende jaoks soodsaks, turvaauto tuli täpselt sel hetkel välja, kui oleks olnud, vahe oli juba piisavalt, edu oli piisavalt suur,
kõik nagu tundus soodne olevat. Aga noh, võta näpust, et selline ilma ennustamine, jah, et kui kiiresti rada kuivab, noh, sellega on nii palju kordi alt mindud, tegelikult väga vähestel kordadel, kui õnnestub see 100%-liselt täkke, isegi vormel ühes. Ja teisipidi jälle, kui nüüd oleks kõik täkke läinud, siis oleks ju kiidetud taevani, et millised geeniused. Absoluutselt. Et noh, nii see paraku on tihti peale, et see rada ei kuivanud, õhuniiskus oli lihtsalt niivõrd kõrge, et ei tahtnud kuidagi see vesi mitte kuhugi sealt kaduda ja nii ta läks, aga hooaja kokkuvõttes ikkagi kolmas koht lõppkokkuvõttes poodiumil ja nüüd on küsimus selles, et mis edasi, et mina põhjendan oma arvamust nüüd sellega, ega ma täpselt ei tea, mis perekond Aron nüüd on otsustanud, kuigi mingisugused sahinad on, aga mina ütlen, et ainuõige samm on minna edasi vormel kahte kohe, kui vähegi võimalust on ja loomulikult eriti siis, kui on võimalus näiteks Premaga jätkata, mis on tippvõistkond ja mis see põhjus on. Paul on sõitnud seda regionaalvormelit, mis on gramm aeglasem kui vormel 3, on seal olnud võitja. Nüüd on ta küll sõitnud ainult ühe hooaja vormel 3, aga seal on 30 sõitjat, kus ta on näidanud ennast väga kiire sõitjana ja tippu kuuluva sõitjana. Ja no, ühe sõidu ta ikkagi võitis, olgu just, pealegi, et see oli sprint. No mis siis, aga ta võitis. Ja nüüd on see küsimus, et kes on vaadanud neid vormel 3 sõite, siis tihti peale ka see kvalifikatsiooni tulemus on spordiloto. Just selle pärast, kui sa Toomas ütlesid, et see punalippe on rohkem kui punasel väljakul esimesel mail tihti peale. Et seal juhtub igasuguseid asju sellepärast, et 30 autot on rajal, 30 autot ja sa kunagi ei tea, mis põhjusel sul jääb see kiire ring sõitmata sellepärast, et punased lipud on väljas, sa ise ei ole mitte milleski süüdi ja su startiplats on kehv ja siis ei pruugi, ei sprintis, ei põhisõidus seda tulemust tulla. Nüüd on ta näidanud ennast, ta on hooaja kokkuvõttes FIA Vormel 3 sarja kolmas, nüüd on vaja minna edasi ja teine põhjus, miks on vaja minna edasi, järgmisel aastal Vormel 2 tuleb kasutusele uus auto. Kõik hakkab kõigile nullist. Jah, see annab, ütleme niimoodi, et see nullib vanade olijate suure osa nende eelisest, mida muidu võiks saada. No loogiline jah, et ega tal, ma kujutan ette ka, et ega seal Vormel 1 ei ole, või vabandust, Vormel 3 ei ole Paulil väga palju juurde enam õppida selle potentsiaalse teise hooajaga. Samas, nagu sa isegi ütlesid, nüüd küsimus on selles, et ega Vormel 2 ei ole mõtet ka minna ükskõik millisesse tiimi. Sinna on mõtet minna ainult tiptiimi. Millised on tiptiimid? Noh, Prema nagu sa ütlesid, aga sinna tahavad kõik minna. Jah, ja ütleme, Vormel 2 on veel see iseärasus Vormel 3-ga, et kui Vormel 3-es on küll ka 10 võistkonda, aga igas võistkondas on 3 autot, siis Vormel 2-es on 2 autot. Jah, no võistkond on küll 11, nii et ja. 22 autot, aga selge see, noh, see on tänavust. Ikkagi 8 autot vähem. Ja tulemustest on ju ka selgesti näha, et ei ole mõtet näiteks minna sellisesse tiimi nagu PHM by Harrows, mis on noh, lootusetud outsiderid ja mitte ainult rajal, aga noh, see on näha ka, milliseid vigu seal tiimi mehaanikud ja insenerid teevad, noh, mingisugused täiesti jaburaid vigu. No, näiteks, et nagu seegi kord, boksi peatus ajal pannakse autolt ära võetud rattad valesse kohta. Jah, te kuulsite õigesti. Rattad, autot võetakse ära, pannakse valesse kohta. See tähendab, rattad ulatuvad üle boksi tee kiiret ja aeglast rada ulatuva joone. Ja see on keelatud. Nad ei tohi seal kiirel rajal olla. Nad peavad olema seal aeglasel rajal. Ja võt selliste asjade eest kogub tiim karistusi. No mis mõtet on sinna tiimi minna? Sa võid ükskõik kui kiiresti sõita. Ja seal no, Logan Sargent näiteks on hea näide ju, kes täpselt samasuguse kolgata teekonna läbi tegi. Nii et jah, muidugi on vaja minna Vormel 2, aga vaja on minna sinna heasse meeskonda. Ega neid häid meeskondi väga palju ei ole. Jah, nii see paraku on, aga saame näha. Martin ei taha midagi öelda. Oi, ma naudin oma õhtupoolikut siin, ei pea mitte midagi rääkima, saad kuulata, mida kaks asjatundjat räägivad. Aga võibolla siis... Ja me tundsime asja ära. Ja, et me tundsime ära, et tegemist on autod ringrajasõiduga, vormel autodel. Ma võin järgmise teema sisse juhatada. No palun. Ja siis minna. Lasta teil rääkida, et nädalavahetusel sõideti ka Portlandis siis Indikaari eelviimane etapp vist. Ja, eelviimane etapp. Ja rajal oli siis debüütvõistlus tegemas meie oma Jüri Vips. No kõigepealt taustaks nii palju meie kuulajatele, et ega selle Põhja-Ameerika
võidusõiduga paljud kursis ei ole ja minu käest mõnigi on öelnud, et see on vips läks sinna, kus ainult vasakule keeratakse. No ei keerata seal ainult vasakule. Et... Rada, kus ta sõitis, on 11 kurvi, millest ainult 4 olid vasakule. Just. Ja millega siis tegu? Indikaar. Noh, eks ta on siin igasugused reinkarnatsioone läbi elanud, aga põhimõtteliselt on tegemist siis Põhja-Ameerika tippvormelisarjaga, et kui panna see hierarhia nüüd paika, nende vormelisarjade hierarhia, siis mina väidan, et noh, tipp on loomulikult vormel 1, teisel kohal on Indikaar, kolmandal kohal on superformula Jaapanis ja siis tuleb alles vormel 2. Ma olen absoluutselt nõus sinuga, ja... et see veider. Uskumatu. Ja... Me ei leppinud kokku seda enne. Ei leppinud. Ja millega siis tegu on? Tegu on, autod on kõik ühed, auto on ka ehitatud Tallara poolt. Tõsi, ta on kasutusel juba aastast 2013. No joo, või 12. Kaua, üle 10 aasta. Üle 10 aasta on kasutusel, jah. Ja ta, seal kasutatakse veel sellist tähist nagu D2V, ehk siis Daniel Weldon, kes kahjuks hukka sai. Endine tippsõitja selles sarjas, kes testis väga palju seda autot, seda uut autot just nimelt. Aga selles sarjas on siis see omapära, et sõidetakse ringradadel, tänavaradadel ja kahte tüüpi ovaalradadel. Mis veel? Võistkonnas võib olla tegelikult ükskõik kui palju autosid erinevalt vormel ühest ja viimastel aastatel on järjest olnud kõigil etappidel vähemalt 27 autot. Erisus on Indianapolise 500 miilisõit, kus on siis 33 autot lubatud starti ja siiamaani on ka nii palju kui lubatud on starti tulnud. Kasutatakse 2,2 litrist V6 turbomootorit, kus on kasutusel kütusena siis etanooli ja bensiinisegu, kus on 85% etanooli, mis sellest hooajast on siis nii-öelda taastuv toormest. Bioetanool. No taastuv toormest toodetud suhkruroo jäätmetest toodetud ja 10-15% on siis bensiin. Ja kaks mootoritootjat, seda on oluline mainida. Kui autotootja on üks, siis mootoritootjaid võib olla ükskõik kui palju, aga tänase päeva seisuga on jah kaks mootoritootjat. On Chevrolet ja on Honda. Ja Jüri Vips sõidab Honda mootoriga. Just. Ja mis veel tähtis teada kindlasti, VRF start on seal ja erisus vormel ühest veel, et mis on mulle isiklikult väga imponeeriv ja väga meeldiv, mis lisab sellist lisavürtsi sinna võidusõitu, ei ole seda idiootliku DRS-i, mida ma tuliselt vihkan, jäägitult vihkan. Seal on kasutusel inglise keeles push to pass, ehk siis lisavõimsus, mis on kuskil suurusjärk 60-70 hobujõudu ja seda võib kasutada sõltuvalt rajast, aga laias laastus on see 200 sekundit sõidu peale, aga mitte rohkem kui 20 sekundit korraga. Ja võid kasutada seda, no, omal ära nägemisel, võid kasutada ründamiseks, võid kasutada kaitsimiseks, võid kasutada sirgel, no, kui peaks tulema tahtmine, võid kasutada ka kurvis. Põhimõtteliselt, ma ei tea, kas seistes vist ei saa kasutada, aga... Seistes ilmselt mitte ja kui kollased lipud on väljas, siis ka mitte. Ja boksi peatuste kohta ka, no, seal on boksi taktika muidugi on selles mõttes oluliselt teistsugusem kui vormel ühes, et ka tangitakse ja... Kuna kütusepaagi maht on piiratud, siis neid tankimispeatusi tuleb, noh, sõltuvalt jällegi sõidu pikkusest tavaliselt umbes 3. Noh, ütleme 2-4, aga keskelt läbi 3. Ja mis puutub ka veel turvaauto reeglitesse, siis see on ka natukene teistmoodi. Kui vormel ühes on see sõitja, kes viimasena enne turvaauto rajale tulekut boksis käib, on lootuseta luuser, ta tohutult kaotab, siis Indikaris on vastupidi, see võidab tohutult kohti, sellepärast, et seal, kui turvauto tuleb rajale, pannakse boksi sisse sõit alguses kinni ja boksid avatakse uuesti alles siis, kui kogu see võistlejate rivi on turvauto taha kogunenud, et võimaluste andmiseks, et keegi niimoodi loterivõitu ei saavutaks ja mida me Portlandi sõidus nägime, on ka see, et tihti peale turvaauto rajale saatmisega oodatakse, kui mõni sõitja, kes on veel kiirel ringil ja ei ole jõudnud boksidesse, lastakse ta lillusti boksidesse ära sõita. Eks selles mõttes seal arvestatakse ikkagi ka sellise show elementiga, et lihtsalt ei lasta su head sõitu põhja. See show element on seal vägagi oluline, eriti kui vaatame boksi peatused, et kui me võrdleme vormel ühega, siis vormel ühes on ümber auto nagu sipelga pesa möllab ringi, aga
Indikaaris on lubatud ainult 7 inimest auto ümber. Need on siis tagumine tungrauamees kusjuures, võrreldes Formula 1-ga, seal on ikkagi kõrgtehnoloogia. Pneumatungrauad. See tungrauamees mitte ei pinguta oma muskulit seal, vaid ühendab ära suruvooliku auto tungraua pneumasüsteemiga. Ja auto kerkib ise vupsti üles. Just. Iga ratta juures on üks mehaanik, see teeb kokku siis... Viis, üks tankija, 6. Ja siis on üks kodanik, kelle on lubatud auto juures toimetada ilma kinnasteta, see on muide reeglites mustvalgel kirjas. Ainus inimene, kes boksi peatuse ajal tohib toimetada auto juures ilma kinnasteta, on siis see, kes annab joogipudeli sõitjale ja kes tõmbab ka, ütleme, tuuleklaasilt ära selle kaitsekile. Nüüd osa inimesi kuulab, et vormel auto tuuleklaas, oota ma peksan segast või? Aga ei, Indikaaris on ka kasutusel nüüd, ütleme, kombineeritud süsteem. On nii halo kui ka tuuleklaas. Ja halo ees on lisaks ka tuuleklaas. Mul juhuslikult laupäeval kvalifikatsiooni, Portlandi kvalifikatsiooni vaatasin koos ühe ukrainlasest sõbraga, kes ei olnud praegust Indikaari kunagi näinud ja teda ajas see tuuleklaas, no ei saa öelda marru, ei saa öelda ka naerma, aga väga imeks pani ta seda. No, see on ausalt... Need autod, ega need autod näevadki imelikud, eriti eest vaates näevad imelikult välja. No olgem ausad, ilma selle tuuleklaasita, pelgalt haloga, poleks hullu, aga noh, paraku pean ma ka ütlema, nii palju kui ma ka, noh, ütleme otse, et armastan või naudin seda Indikaari sõitu, siis autod esmapilgul näevad peletised välja tänu sellele klaasile. Aga selle karjub ära, pole hullu. Halo karjuseme vormel ühes ka ära. Ja ei ole hullu ja tegelikult ju, noh, mis seal siis ikka trekkidel, eriti suurtel trekkidel, tänapäeva turvanõuete kohaselt ilma selle tuuleklaasita väga enam sõita ei tahakski. No ilmselt küll. Ja mis veel, võistluste pikkused on väga erinevad, et on alla 300 kilomeetri, on see sama Indianapolise 500 miili sõit, ehk siis 800 kilomeetrit jämedelt ja nüüd Portlandis see sõit oli 347 kilometrit, kõigesti mäletan ja olen seda nüüd korduvalt rõhutanud, et kujutage ette, kes te olete käinud Audrus Porsche ringil, meie üks ainus ringrada Eestis, selle pikkus on 3170 meetrit. Portlandi rada on 10 meetrit lühem ja seda läbiti 110 ringi. Ja ma ütleksin, et nad profiililt, noh, mitte sarnased, aga Portlandi oma on ka, küll seal on üks pikk sirge, aga on ka väga tehnilisi lõike, nii et ta füüsiliselt on kindlasti väga raske rada. Ja küsimus oli ju selles, et Jüri ei olnud kunagi varem nii pikka distantsi sõitnud. Just täpselt ja lisaks sellel Indikaaril ei ole rooli võimendit. Nii et noh, kõik oli uus septembri kuus. Juhuslikult jah. ja ütleme otse, et kui see tõeks sai, siis et Jüri saab võimaluse seal Portlandis võistelda, siis mina ei ole kunagi kahelnud tema kiiruses otse vastupidi. Olen oodanud, et millal ta ükskord saab võimaluse kuskil tippvõistkonnas sõita. Aga seoses sellega, et ta viimati võistles, kui ma õigesti mäletan 10 kuud tagasi, see oli novembris Formel 2 viimasel etapil eelmisel hooajal ja testis viimati reaalselt Indikaari märtsis, siis tal ei ole olnud pikka aega mitte mingisugust sõidupraktikat ja küsimus oligi selles, et kuidas ta keha vastu peab sellele, kuidas ta füüsis vastu peab. No jah, aga võidusõidu autoga ringi tiirutamine ongi natukene teistsugune ala. No kujuta ette, kui korvpallur ei ole saanud, ma ei tea, mitu siis kuud. Pool aastat ei ole saanud palli puutuda. Ja siis peab väljakule minema. No ma ei tea, mida ta teeb seal. No eks ta palli püüab mängida ikka, püüab oma kohta seal leida. Jüri näitas ennast heast küljest, esimesel vabatreenikul oli 15. 27 võistlat veel kord rajal. Kvalifikatsioonis oli 18. Jällegi kvalifikatsiooni formaat Indikaaris on siis selline, et need 27 võistlat jagatakse kahte alagruppi. Ja kahes osas nad siis sõidavad, antud juulis 13 ja 14 sõitjat ja see on mul nüüd hetkeks on mälulünk, et kas see alagrupp, kes on kiirem, see saab nagu, see stardib
Vot, ma ei ole selles ka kindel, aga no vahet ei ole. Igal juhul on selge see, et sa pead oma alagrupis jõudma kuue hulka, siis sa pääsed järgmisse vooru, 12 parem hulka. Ja teises voorus, et 12 lastakse siis korraga rajale ja kui sa seal pääsed kuue esimese hulka, siis sa saad minna sellesse viimasesse kolmandasse vooru, kus siis selguvad 6 esimest starti kohta. Just. Ja veel, muide, mis seal indikaalis on huvitav ja oma ette loogiline jälle, ühel hetkel, kui ma seda hakkasin jälgima, mõtlesin, et ma ei saa aru, kus nad seda aega mõõdavad. Et enne finissijood tuleb äkki keerab boksi teele, aga aeg on kirjas, mis toimub. Ja ongi niimoodi, et Indikaaris on tänava ja ringradadel see kvalifikatsiooni ajavõtu joon nihutatud sellisesse kohta, et kui see kiire aeg on või tähendab kiire ring on läbitud, siis on võimalik kohe boksi sõita. Ja hoitakse, noh okei, okay, peale sõidul saad jau ka, sa ei pea tegema tervet ringi, nii et hoitakse tegelikult terve ring kokku, ehk sa saad palju efektiivsemalt seda aega kasutada, ega need kvalifikatsiooni ajad on seal lühikesed ka. 10 minutit. Kolmas voor 6 minutit. Ja näiteks. Kolmas ja viimane on 6 minutit üldse, ja. Aga ennem seda, kui ma õigesti mäletan, 10 minutit. Jah, just, et ja. ega seal midagi hõisata ei ole, et tuleb kiiresti tegutseda. No, lähme siis sõidu juurde. Jüri, aga ennem seda veel ka, ja. Nii palju, et kui siin Vormel 1 on olnud tantsed ralli selle ümber, et kas need refisoenduse süsteemid keelustada, mitte keelustada, siis Indikaaris ei ole mingit refi teel soojendamist. Jah, lähed külmade rehvidega. See tegelikult teeb võistluse väga huvitavaks. Taktika on, kõik need taktikalised manöövrid on palju ette arvamatumad, sest sa võid küll teha kellegi vastu undercutti või overcutti, ehk varaseme või ilisema boksipeatusega mööda minna, aga kui sa tuled tema ette vahetult rajale oma külmade rehvidega, siis on ülimalt tõenäoline, et ta läheb sust kohe mööda. Kusjuures Vormel 1 on järgi ahvinud selle, mida Indikaar juba ammu kasutab. Kohustus kasutada võistluse sees kahte refi segu. No me võime muidugi siin teha pika nimekirja nendest asjadest, mida Vormel 1 on Ameerikast üle võtnud. Neid on tõesti palju turvaauto muus seas. Absoluutselt. Et sellega kaugele jõua, aga räägime siis nüüd Jüri võistlusest ka või? Räägime ikka. Et alustas ta päris hästi. Räägime natukene Portlandi rajast ka. Et, nagu ma ütlesin, et see on, või õigemini Tarmo ütles, et see on niisugune lühike rada ja mina ütlesin, et on paljude kurvidega ja keerukas, siis Portlandi kurvid number 1, 2, 3, see on midagi mõtetud tegelikult. Ma ütleks, et Portlandi peasirge on põhimõtteliselt traktori raja pidurdusmaa. Pik sirge. Ja see esimene kurvikompleks on siis täisnurk paremale, siis umbes no, ma ei tea, 120 kraadi kraadine kurv vasakule, siis selline lauge kaar uuesti paremale. Ja kuidas seda sõidetakse? Noh, seda, kui näidati sealt lähedalt, siis kuidas seda esimest 90 kraadist nurka sõidetakse? No Vormel 1 niisuguse asja eest... Saad karistada, saad diskvalifitseerimise üsna kiiresti, sest seal sõidetakse kõigi nelja rattaga kurvis sisekülge näitavast joonest ja äärekivist üle. Jah, sõidetakse sisekurvi äärekivi ja metall raja piirde vahelt läbi. Ja, no mõnikord minnakse sinna piirdele ka vastu. Jah, aga see on nüüd, kui sõidetakse üksinda, aga võistlusel on probleem selles, et jällegi nagu Monza esimese kurvigagi, no mõnes mõttes on need sarnased tegelikult ja, esimese kompleksiga, siis seal on ka haru arva, kui õnnestub niisugune start anda, et esimeses kurvis küla kuhja ei tehta. No see kord ei õnnestunud. See kord oli täiesti hämmastav, et siin nagu ikka, nagu Vormel 1 ülekanete eel näidatakse ka konkreetsel rajal siis selliseid huvitavamaid hetki eelmistest hooaegadest ja Portlandi rajal neid külakuhjasid on noh, süle ja seljaga valida. No mitte ainult startidest, kui restartidest samamoodi, ja, põhimõtteliselt igal aastal. Ja, tänav oli tegelikult väga viisakad. Absoluutselt. Ja sel aastal siis võitis kvalifikatsiooni Reihal Letterman Lanigani võistkonna, ehk siis Jüri Vipsi võistkonna kaaslane, ühtlasi ühe võistkonna kaasomaadiku poeg, Graham Reihal võitis kvalifikatsiooni. Teine võistkonna kaaslane, tema endine konkurent Vormel 2-st, Kristjan Lundgaard, lõpetas kvalifikatsiooni 17. kohal, Jüri Vips 18. Nii et nad
startisid kõrvuti siis. Jah, aga see esimese ringi külakuhi ikkagi ehitati ja Jüri kasutas selle olukorra väga hästi ära, tõusis 13. Aga noh, tuleb öelda, et paraku, et see tal kõrge hetkeks jäigi. Jälle need, sa mainisid siin seda rehvide teemat, et tuleb kasutada kahte erinevat rehvisegu ja no indikaaris nimetatakse neid punased ja mustad. Punased on siis pehmemad ja mustad on kõvem rehvisegu ja Portlandis selgus, et must on ainuõige, mida tuleb kasutada. Noh, Jüri läks rajale alguses punast ehk nende pehmemate rehvidega ja noh, ilmselgelt tal oli raskusi nendega. Noh, ta ise pärast ütles ka, et tõesti harjumisega oli raskusi, sest tõesti nendesse oludesse tollel päeval valitsenud oludusse lihtsalt ei sobinud. Ja esimene siis vahetus nii-öelda nende pehmete rehvidega Takker Kirju ütles, et tagarehvid ei hakanud korralikult tööle, et ta ei osanud seletada esimese hooga, et kas tema oli noh, lihtsalt natukene oskamatu nendega ümberkäimisel või oli rehvi rõhkudega mingi probleem ja lisaks sellele see esimene boksi peatus läks tal ka luhta sellepärast, et ta sõitis oma, no ütleme, sõitis liiga kiiresti oma boksi ja või jäi pidurdamisega hiljaks, aga seal on samamoodi boksi teel on kiiruse piirang, aga sõitis oma boksi meeskonnast natukene mööda. Ja tuli ta tagasi veeretada siis. No jah, see esimesel vahetusel rajal kaduma läinud aeg, see ei olnudki kriitiline, aga põhimõtteliselt võib öelda, kui lõptulemust vaatame, et just see umbes 10 sekundit, mis seal esimese boksi peatusega kaduma läks ja vist teisel boksi peatusel ka veel mõned sekundid, siis need kokkuvõttes ilmselt ikkagi olid kriitilised, sest üllataval kombel sõideti vist esimesed, kas mingisugune 87 ringi, sõideti niimoodi, et ühtegi märkimisväärset avariid ei olnud, turvaauto rajale ei tulnud, siis tuli ja Jüri oli just selleks hetkeks saanud liidritelt ringi sisse, õigemini liider Alex Palult oli saanud ringi sisse ja see tähendas, et kui turvaauto tuli rajale, siis ma ei ole täpselt aru saanud, millistel tingimustel indikaaris antakse see võimalus mahajajatel ring tagasi võtta, aga seal igal juhul ei antud ja see tähendas, et kui restart anti, noh, siis Jüril oligi, ring oli kõigilt sisse saadud ja tegelikult püüda enam mitte kedagi ei olnud. Jah, et täiesti, no ütleme, et tol hetkel ta oli valel ajal, vales kohas, et muud põhjust ei olnud, aga et kui küsitakse, et noh, hea küll, alustas 18. Lõpetas 18. Mis seal siis nüüd nii väga noh, rääkida on või midagi, aga on ikka küll, sellepärast, et veelkord distants oli liigi 350 kilometrit pikk ja mul on siin silmes praegu Jüri ringiaegade tabel ja kui tema siis läbis 109 ringi kokku, oli 110, eks ole, siis näiteks, kui tema parim kiirem ring, kui õigesti nüüd vaatan, pärines 11. Ringist, ringi aeg oli 1:00.03, ei hakka neid tuhandike lugema siin, muide indikaaris arvestatakse aega 4 kohta peale koha. Ja 10 000 lähevad ka mängu, noh, tavalistel radadel see ei pruugi olla, aga eriti kiiretel trekkidel võib see täitsa kaalukeeleks osutuda, eriti kvalifikatsioonis. No nii, aga kui see 350-347 ringi hakkas täis saama. Kilometrit. Vabandust, kilometrit, jah. Siis loen ette nüüd ringi ajad alates 100. Ringist. Oota, ära nüüd hakka, keegi ei jõua neid jälgida. Nii, aga jõuad küll. No jah küll. 100. Ring, 1:00.04. 101. Ring, 1:00.05. 102. Ring, 1:00.04. 103. Ring, 1:00.05. Müstika, milline stabiilsus ja ta oli... Ja räägime nüüd sellest ka, mis taust oli viimasel pärast seda, kui turvaauto läks rajalt ära, siis need viimased umbes 20 ringi, Jüri oli üks kiiremaid sõitjaid rajal. Jüri oli absoluutselt väljarutud Alex Palou, kes siis võitis, oli ta tegelikult ülejäänud esiotsa meestega samas tempos või kiirem ja just nüüd tänu sellele, et see turvaauto nii õnnetult tema jaoks rajale tuli, ei õnnestunud tal lõpetada kõrgemal kohal, kui ta lõpetas, tegelikult ta oleks olnud no, põhimõtteliselt kuskil 10. piirimail. Esikümne piirimail, jah, sest Kyle Kirkwood lõpetas vist 10. lõpuks ja Kirkwoodi ringi ajad igal juhul olid läbivalt kogu võistluse jooksul kehvemad kui Jüril, aga Kirkwood oli naljakas on muidugi jälle sellest taktikast rääkides, siis Kirkwood oli üks nendest, kes seal esimesel ringil kohe esimeses kurvis sellesse külakuhja sattus, noh auto jäi tal küll terveks, aga ta pidi kohe tegema varajase boksi peatuse ja läks nii öelda
rütmist väljas boksipeatuste taktika peale, aga nagu kokkuvõttes paistab siis vaatamata sellele, et ta selliseid imekiired ringe ei suutnud teha, jällegi stabiilsuse ja boksipeatuste eduka ajastamisega õnnestus kõrgele kohale tõusta. Nii et Jüri, jah, selline võimetekohane koht oleks olnud kuskil esikümne lõpus, teisekümne alguses, rahulikult. Nii et veel kord minu, noh, otseldes kõige suurem hirm oli just see, et kuna Jüri ei ole saanud sõita sisuliselt pool aastat ja võistelda pole saanud 10 kuud, siis mina otseöldes kartsin, et ta füüsiliselt ei pea vastu, aga need ringiajad, mis ma ette lugesin, need ilmselt tõmbasid näo naerule ka võistkonnal, sellepärast, et väga kõrge tempo ja sõita niimoodi kümnendikus ringi järel võistuse lõpus. Muuses, mis võistluse lõpus veel ju, see viimased 20 ringi, mis toimus? Jüri sõitis ju võidu, kellega? Sõitis oma eelmise aasta tiimikaaslase Markus Armstrongiga. Jah, Formel 2 tiimikaaslase. Just, sõitis võidu, õigemini siis Armstrong tuli talle järele, seal alguses vahe oli mingi 3 sekundit, siis kahanes korraks poole teisele, aga siis Jüri hakkas uuesti vaikselt kasvatama, nii et Armstrong talle päris sellisesse löögilähedusse isegi ei jõudnud. Ei jõudnud ja ma kahtlustan, et tiim telefoneeris seal, saatis telegrammi või faksi Jürile, et kuule, Armstrong tuleb tagant, et tõsta tempot, noh, ma kahtlustan ja Jüri siis hakkaski laduma seal ja ta oli kiire, nii et ta püüdis eesolijaid, aga paraku jah, ta oli maas. No, ütleme niimoodi, et lähim eesolija ja lõpuks vist mingisugune 35 sekundi. Kauguse. Ja midagi sellist. No saame näha, igal juhul Indikaaris hooaja viimane etapp on juba selle nädala lõpul Laguna Secas, mis ei saa olla erinevam, kui on Portlandi rada. Portlandi rada on põhimõtteliselt laudsile. Laguna Secas, ma ei tea, 3 meetrit võib-olla leiab horisontaalset pinda, mitte rohkem. Noh, jah, et vähemalt natukene kerge tõus on ja see on siis Laguna Seca rada on, kes on vaadanud MotoGP, et seal on sellised legendaarseid avariiside möödasõit olnud ja seal on see kurikuulus korgitseri kurv, kus rada sul kukub ratastalt ära. Rada see on otseselt mõttes, jah, kukub ja mitte sirge peal, vaid just nimelt kurvi peal, et ongi selline kruvi mood, jah, kõigepealt keerad ühele poole ja siis keerad teisele poole, kusjuures sinna kurvile lähenemine on ka veel üle künka ja keeramise pealt, et see on erakordselt keeruline kompleks, kui ühesõnaga selle nädala lõpus Viaplay näitab alates kvalifikatsioonist kindlasti. Kvalifikatsioon viimane treening ja võidusõit. Ja võibolla isegi näidatakse teist vabatreeningut. Seekord Portlandis näidati ka teist vabatreeningut. Teisest vabatreeningust alates ennem kvalifikatsiooni. Ehk siis laupäeval. Laupäeval, jah. Ja mis veel, et Laguna Secas ilmselt sellepärast, et Laguna Seca rada on saanud selle aastal värskelt uue katte täispikkuselt, siis neljapäeval on seal kõigile võistkondadele testid, mis on väga-väga suureks plussiks Jürile, sellepärast, et ei ole ta Portlandis sõitnud, ei ole ta Laguna Secas sõitnud. Nii et jah, saab selle raega tutvuda. No ma ütleks, et Laguna Secas muidugi kohanemine on oluliselt keerulisem kui Portlandis. Noh, juba kasvi sellepärast, et seal on kurve rohkem, rääkimata sellest kõrguste vahest, et ega see ei ole see korgitseri kurvele ainukene koht, kus see kõrguste vahe ennast tunda annab, neid kohti on ikka teisi seal ka. Nii et on kindlasti mida vaadata juba sellepärast, et see rada on huvitav ja tegelikult Indikari sari on ka põnev ja põnevus tekitab just nimelt see, et seal on muulgas siis pustupaas ehk lisavõimsuse nupp kasutusel. Muuses, Jüri käis sellega väga säästlikult ümber, ma ei tea palju ta lõpuks järele jäi. Mõned sekundid. Aga tal oli tol hetkel, kui turvaauto tuli rajale, siis tal oli 200 sekundist veel 116 järel. Just, et ja kus juures paljudel nii-öelda kogenumatel oli vaid alla 20 sekundi. No see sõltub muidugi olukorrast, selle samal Graham Rahalil oli kas oli 16 just, sekundit, alla 20 igal juhul kindlasti. Ja. Nii et jah, oleneb sellest, kuhu sa satud rajal ja millega sa seal tegelenud oled, aga jah, selles osas Jüri kasutas küll väga hästi seda võimalust ära. Ehk siis võidusõit on peaga sõit ja Jüri sõitis peaga. Nii, kas me räägime veel millestki? Martin tahab ka rääkida, tal on niukene nägu kohe. Aga palun rääkige. Ei, no ei, oleme juba küll rääkinud, mis sa kostad siis? Oh,
ma olen juba vaikselt niimoodi tukkuma jäänud sinna. Nii igav teema. Ei, vastu pidi. Ma lihtsalt ei olnud ekspertiisi, et segada vahele siia juttu. Et... Aga tuleb hakata arendama, saad hakata kohe Viaplace juba ja muuses selline asi ka veel, et IndyCar ametlikul koduleheküljel on väga hea ülevaatlik ajavõttu tabel ka, mis reaalajas jookseb võistluse ajal, nii et võite sealt ka piiluda, kui telepilti parajasti kuskilt ei paista. Mina vaatasin näiteks niimoodi, et mul oli ühes aknas oli telepilt ja teises jooksis see ajavõtt. No minul ka kaks ekraani kõrvuti ja just, et see ajavõttu tabelis on seal näha parim ringi aeg, just lõppenud ringi aeg, kui palju ringe on sõidetud, millised rehvid on all, kas kõvad või pehmed, noh, see on tingmärgiga, on siis vastavalt punane või must, on see, millal viimati käidi boksis, millisel ringil, millal eeldatavasti tullakse boksi, noh, kes seda seal kalkuleerib, ei tea, võibolla tehisintellekt ja on ka see kirjas, kui palju neid sekundeid siis järgi on. Just, ühesaga kindlasti meil ei tulnud meelde kõik asjad, mida me oleksime tahtnud IndyCarist rääkida, võite meile esitada küsimusi Motorse rahutuse Facebooki lehe kaudu, katsume vastata, mida teame, selle kohta ütleme, mida ei tea, ajame lihtsalt nii sama udu. Jah, nii et vastuse saate igal juhul, kas see teid rahuldab, see on nüüd teie otsustada. Meister muideks selguski sellele etapil IndyCaris Alex Palou teist korda tuli sarja võitjaks, 2021 ja, oli ta viimati võitja. Jah, tahtsime küll lõpetada, aga nii palju ma ütlen, et IndyCar on selles mõttes jah huvitav sari, et eelmise aasta meister on 42-aastane Will Power Austraaliast. Selle aasta tiitli pretendent oli 43-aastane Scott Dixon Uus-Meremaalt. Meistriks tuli 26-aastane Alex Palou Hispaaniast. Ja seal on tõesti, kui Bobby Rahal ütles eelmise nädala alguses siis pressikonverentsil või videokonverentsil, kus ta osales koos Jüri Vipsiga, et Formel 2 on nii nagu ÜRO, siis tegelikult mina väidan, et tänasel päeval IndyCar on samamoodi nagu ühinenud rahvaste organisatsioon. Jaa, ja muuse üks asi veel, mis ma tahtsin mainida. Esiteks, Jüri Vips ei ole esimene eestlane, kes IndyCaris sõidab, Tõnis Kasemets oli esimene. Ja teiseks, Jüri Vips sõidab ju võidu ka ühe leedulasega, nii et seal on selline baltisisene konkurents ka. David Malukas, kes on, noh, ta on küll, võib öelda, välisleedulane, tema vanemad emigreerusid 90-te algul, aga valdab ta leedu keelt ja iga, tal on nii, auto peal on nii leedu kui ka USA lipp. Ja just täpselt, nii et seal noh, neid põnevaid teemased, mis praegu meelde tulid, on veel süle seljaga. Veel kord, võite küsida meie Motorse rahutuse lehekülje kaudu, püüame vastata. Ja nii palju, et kuidagi sümptomaatiline, et kui Jüri Vips tegi oma debüüdi Portlandis, siis ka Tõnis Kasemets aastal 2006 tegi ka oma debüüdi, tollane oli Champ Car, nimetati ka IndyCariks, tegi ka seal samas Portlandis. No nii, aga tõmbame nüüd selle kõike hõlmava saate, mis hõlmas vähemalt kolme vormelisarja kokku ja Martin tahab kindlasti veel midagi öelda. Kuidas sa tuled raadiosaatesse ja oled lihtsalt pool tundi järjest praksit vait? Olen lihtsalt külaline. Nii, lugupeetud külaline, mida te soovite veel lisada siia? MotoGP-st on kindlasti või superbaikidest on Tarmo võimeline võiks... rääkima. Oi, neist ma võin rääkida pikalt. Ja MotoGP muidugi oli ka sel nädalavahetusel vägagi märgiline, noh, kes teavad seal jõudude vahekorda, siis aprilia saavutas esimest korda kaksikvõidu, noh, rääkimata sellest, et oli mitu väga ränka avariid, õnneks küll enamik seal osalisi pääses suhteliselt kergelt, aga noh, ikkagi see on ka väga põnev sari, mid kahjuks meie saate piiridesse ei mahu. Ja Tarmo, sinu oled saatejuht, sa pead nüüd saate ära lõpetama. Nii et ega siis muud kui muud midagi, nagu Toomas ütleb, et võttis see saade aega, mis ta meil võttis, aga aega ta võttis ja lõpuks me oleme lõpuni jõudnud ja kuulake meid siis jälle nädala pärast. Kahe nädala pärast, ma olen nii IndyCari lainel praegu. Ja IndyCari võite ikka nädala pärast vaadata, aga saate me teeme ikka kahe nädala just, pärast. Just, et käesoleva nädala lõpus on siis IndyCari viimane etapp Laguna Secas, kus siis Jüri Vips ka osaleb, loodetavasti tulemus on seda võrd hea, et võistkond sõlmib taga täishooaja lepingu, aga Formul 1 jätkab nüüd lahkub Euroopast, viimane Euroopa etapp sõideti eile ja edasi siis mujal maailmas ja see mujal maailma esimene võistlus on kahe nädala pärast Singapuris, nii et kohtumiseni pärast Singapuri etappi.
No Singapuri hea uudis on see, et meile mõistlikul kellaajal veel, aga jah, kuulmiseni nägemiseni. Tänu kuulemast, kohtumiseni.